Үрдүк үрүҥ айыыларбыт бэттэх көрөн мичик гынныннар, арчылыы, харыстыы турдуннар хас биирдиибитин үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит. Үтүө сайаҕа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэр хампаанньатыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриини үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Ахсынньы сүрбэ тохсус күнэ бэнидиэнньик күн буолар. Бу кылгас нэдиэлэ хас биирдигитигэр олус элбэх ситиһиини аҕаллын диэн этэбит баҕарабыт онто барыгытын кэлэн иһэр саҥа сылынан эҕэрдэлиибит. Чахчы саҥа сылга үктэнэрбит Нүргээнэ олох аҕыйах кэм хаалла дии. Бэлэмҥин? Бэлэммин диэххэ. Бары даҕаны бэлэм Бары да бэлэммит буолуохтаахпыт. диэбит да. Нутааһар сылга махтаныаҕыҥ, уонна кэлэр сылбытын биллэн турар үөрэ-көтө эйдэмнээхтик бары бииргэ түмсэн туран көрсүөхтээхпит. Кэлэр сылгаттан биһиэхэ дойдубутугар туох сылын биллэрбиттэрэй? Култуура сыла. Эп онон оттон ыксаабакка, тиэтэйбэккэ бу ааһан эрэр сылга кырдьык арыый да тохтуу түһэн, махтанан ааһан эрэр сыл үтүө даҕаны, мөкү даҕаны өрүттэригэр биһиги махталлаах буолуохха уонна бу сүпсүлгэн кэмигэр наһаа ылларбакка дии. Киһиттэн бэйэ-бэйэҕэ маннык эйэҕэс сыһыан баар буоллун. Аха. Бэҕэһээ оттон үгүс дьоннор билэ өрөбүллэрэ буолан ким продукталыыр, ким бэлэх туһах ылар, ол оннуттан олус элбэх киһи аты эргиэн кинилэригэр киһи олох баппат үлүгэрэ суолу киһитэ да барбат, такси хынатын ханыахха да Оттон туманы даҕаны аахсыбакка үтүрүһүү да олох ыксал тиэтэл быыһыгар диэн сөп онуттан оннук буолбатын арыый да бүгүн холкутуйуохха диэн тураммыт биһиги. Бэҕэһээ туманнаах пулана бу үтүө олох тумана хоох HD качество диэн хымыйа. Чэрэ билигин күн-дьыл туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска төрдүн 1, күнүһүн төрдүн 2, илин эҥэр төрдүн 4, күнүһүн эмиэ төрдүн 4, соҕуруу улуустарга сүрбэ 3, күнүһүн сүрбэ 4, Бүлүү бөлөх улуустарга 35, күнүһүн 39, Өлүөнэ алын тардыытынан төрдүн 5, күнүһүн төрдүн 4, Арҕаа улуустарга 30, күнүһүн хүрбэ 9, Халыман дигир улуустарга хүрбэ 5, күнүһүн сүрбэ 8, Дьааҥыга 35 градус тымныы, хотугулуу арҕаа улуустарга 34, 35. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4,2 градус тымныыта, салгын баттаһана 705 миллиметргэ тэҥнэһэр, күн устата куораппытыгар тыала суох, уонна күнүһүн температура эмиэ 4,2 градус тымныы буолуоҕа. Наһаа үчүгэй диэн, он дьэ бүгүн күммүт үтүөтэ үксээтин, хассыҥы күммүт биһиэнэ харгылаах эрэ буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит. Уонна дьэ буоларын курдук икки чаас устата аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, илдьиттэргитин, хаартыскаларгытын биһиэхэ ыытаарыҥ. Билигин Саха сирэ информационнай биэриини болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Арассыыйаҕа 2026 сылга 103 мөлүйүөн квадратный метр иэннээх дьиэни тутары былаанныыллар. Бу туһунан эрэгийиэннэр сайдыытын бырабыыталыстыба хамыыһыйатын мунньаҕар Россия бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Марат Хуснуллин иһитиннэрдэ. Киириэхтээх квадрат иэнэ киин бастаан быыстапкатыттан уонна ипотека кредитин ахсааныттан тутулуктаныа. Билигин сорох эрэгийиэннэргэ болдьохтон хаалыы баарын эттэ. Киин куоракка Россияҕа ыксаллаах быһыы-майгы 35 сыллаах үбүлүөйүн көрсө республика бастыҥ быыһааччыларын наҕараадалаатылар. Эр санаа уонна идэҕэ бэриниилээх буолуу иһин наҕарааданы 200 баһаары утары быыһааччылар сулууспатын ГИМС инспиэктэрдэрэ уонна анал чаас исписэлиистэрэ туттулар. Наҕараадаламмыттар ортолоругар идэ куонкуруһун кыайыылаахтара эрэ буолбакка, ыксаллаах быһыыга-майгыга хорсун санааларын көрдөрбүт норуоттан тахсыбыт дьоруойдар эмиэ бааллар. Биһиги бүгүн бу герой оҕолор быыстарыгар турабыт уонна кинилэри эҕэрдэлиибит бу государственнай награданан кинилэр медаль ылбыттарыттан. Аны туран бу оҕолор наһаа ыраахтан кэлбиттэр хоту сириттэн. Уонна кэлин даҕаны мин санаабар бу маннык герой оҕолор МЧС-ка киирэннэр Кэлин даҕаны үлэлээн биһиги олохпутун көмүскүөхтэрэ дии саныыбын. Ол иһин биһиги астынабыт, бу оҕолору эҕэрдэлиибит. Ааһан эрэр сылга Өрөспүүбүлүкэтээҕи психологическай киин 25 сылын туолла. Бэлиэ даатаны сыаллаах тохтообот үлэнэн бэлиэтээтилэр. Сыл түмүгүнэн байыаннай дьайыы хайысхатынан 21 500 киһини кытары үлэ барда. Ол ураты 226 тыһыынчаттан тахса тус уонна бөлөҕүнэн консультациялар ыытылыннылар. 2026 сылга үлэ салҕанар, байыастар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэрэ бэйэ баҕаларынан көмө ылыахтарын сөп. Психологы кытары сааттаах бобуллар суолтата суох эрбэтэр кыра темалар диэн суохтар. Турук арааһын ырытыахтарын сөп специалистарбыт боевой стресс охсууларын, содуларын кытары үлэлии үөрэйэхтэр. Спецоперация хайысхатынан уонна атын кризиснэй туруктаах көмөбүт босхо псевдонимынан аттаныаххытын сөп. Үлэ чааһыгар 31 9 1 09 нөмерин суруттарыаххытын уонна филиалларбытын ситимнэрин билсиэххитин сөп. Маны таһынан күнүстэри түүннэри телефон да биэрэ үлэлиир 8 8 135 биэһин. Быйыл Бүлүү улууһа тэриллибитэ 95 үбүлүөйдээх сылын түмүгүн таһаарыы чэрчитинэн улахан суолталаах «За четыре века» диэн ааттаах кинигэ сүрэхтэннэ. Бу кинигэ 1600 сыл саҕаланыаҕыттан 2024 сылга диэри улуус устуоруйатын кэпсиир сыаллаах күн сирин көрдө. Маннык кинигэ 2013 сыллаахха летопись быһыытынан историк, архыып кыраайы үөрэтээччи, Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Николай Миронов таҥан таһаарбыта. Онтон бу иккис кинигэ онно олоҕуран Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр түмэл уонна Национальнай архыып пуондатыттан саҥа эбиилэри, чуолкайдааһыннары чопчулаан, хаттаан бэчээттээһин буолар. Бу летопись биһиги улууспут баай историятын уонна кини дьонун сэргэтин туһунан бу хронология курдук сылларынан холобура көстөр. Онон мин дьоннор туһаналарыгар наһаа туһалаах, наадалаах буолуо дии саныыбын. Уонна бу үлэ биһи улууспутугар улус историятын сырдатыыга, тарҕатыыга, ыччаттар бу улустарынан киэн тутталларыгар олус туһалаах буолуо. Онон бары ыччаттар, биһи бүлүүбүт олохтоохторо уонна атын да ыалдьыттар бары биһиги улууспут туһунан диэтэ биһи көрүҥ. Конституция күнүгэр анаммыт уонна учуонай юрист Михаил Федоров кэриэһигэр ыытыллар юристарга аналлаах эссе сыллааҕы күрэҕэ түмүктэннэ. Бу сыала практическай юриспруденцияҕа салаалар бэтэрээннэригэр, кинилэр өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар киллэрбит кылааттарыгар, ону таһынан быраабы үөрэтэр устудьуоннарга болҕомтону тардыы. Быйыл кыттааччылар сыл устата үс тиэмэҕэ толкуйдаатылар. Өрөспүүбүлүкэ олохтонуутугар юристар оруоллара, юрист идэтэ уонна билиҥҥи аан дойдуга суолтата. Куонкурус түмүгүнэн уон бастыҥ үлэ талылынна. Кинилэр финалистара бүгүн Национальнай библиотекаҕа бэйэлэрин дакылааттарын көмүскээтилэр. Бүгүҥҥү бу эссеннэн конкурсунан биһиги студеннары сыҕарытабыт, бэйэлэрин үөрэхтэрин сүдүк үөрэнэн үлэһит буолалларыгар диэн. Ол аата юридическай станокка уже бэлэм конкуренция боҕото буоллаадыбыт да. Ылаайбыки ол иһин бу юридическай станокка бэлэм специалист кэлэн уже толору кыахтаахтык үлэлиэхтээх көмөлөһөн, производство көмөлөһөн уже ити конкуренцияны ааһыахтаах. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник ситиһиилээх күнү. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги аҕыс эпииргэ үлэлиибит, онон эһиги сонуннаргытын тутабыт, быһа сибээс нүөмэрин экраҥҥа көрөҕүт уонна биһиэхэ үдэ сүтүк хуруйан кэллиҥ, эҕэрдэлээн кэлэн иһэр хаҥас сылынан чугас дьоҥҥутун аймахтаргытын ааттаан-суоллаан буолуон сөп. Билигин ото түмүк тэрээһиннэр, үөрэх дьыла бүттэ, тэрилтэлэринэн эмиэ түмүктэри барытын оҥорон дьэ сылбытын атаара сылдьабыт дьэ. Бэрдьигэстээххэ Сардаана уһуйааҥҥа Эрэлик этностудия оҕолоро ситиһиилээхтик кэнсиэт көрдөрдүлэр диэтилэр, сахалыы музыкальнай инструменнарга оонньоотулар, сахалыы ырыаны, үҥкүүнү көҕүлүттэн туттулар диэн бу курдук аһа дьэ уолаттарбытын хаартыскалааннар ыыппыттар, наһаа үчүгэй хайдах курдук дьоһуннаах баайдык дьэ сахалыы таҥнан химэнэн бу курдук кытта сылдьаллар дии. Астык. Дьэ маладьыастар, бу курдук эһиги эмиэ хаартыскалаах илдьиттэргитин, саҥа дьыллаатыҥҥыттын биһиэхэ биһин кытары тэҥҥэ үллэстэргитигэр ыҥырабыт. Атын бу саамай кылгас сэттиэлэҕэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрий, ону болҕойуҥ. Хой, саҥа сэттиэлэҕэ дьону кытта үтүө сыһыаны олохтуурга дьулус, барытыгар көхтөөх буол, бөлөҕүнэн тэрээһиҥҥэ туора туран хаалыма. Үүнэр сынньалаҥ күннэрин чопчу торумнууруҥ ирдэнэр. Оҕус, сыл түмүктэниитэ эйиэхэ бэртээхэй сонуннары аҕалыы, бу күннэргэ сынньан, төбөҕүн онон-манан сынньыма. Чугас дьоҥҥор элбэх бириэмэни анаа, таптыыр киһигин кытта бииргэ буол. Игирэлэр, Дьону кытта биир тылы буларга табыгастаах кэм, билигин дохуоту элбэтэр саҥа ньыма туһунан толкуйданарга үчүгэй бириэмэ. Үлэттэн сынньанан тус бэйэҕин санаа. Араак, бэйэҕэр бэлэхтэ оҥоһун, улахан атыылаһыы, ханна эрэ сынньана айанныырга табыгастаах кэм. Доруобуйаҕын көрүн, ону-маны буортулааҕы аһыыртан туттунарыҥ ордук. Хахай, сэттиэлэ бастакы күнүгэр туох баар болҕомтоҕун барытын үлэҕэр анаа, салгыы бырааһынньыктааҕы түбүктэр долгуннарыгар уйдаран аһы-үөлү, бэлэҕи тылыһарга тиэтэй. Кыыс, үлэҕэ сыһыаннаах дьыалалар сынньалаҥ да кэмигэр долгутар кутталлаахтар, үп-харчы өттүгэр мунньунууну саҕалыырга бэртээхэй кэм. Ыйааһын, Күүтүллүбэтэх өттүттэн араас сонуннар баар буолуохтарын сөп, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, Саҥа дьылы көрсөр үгэстэри туһанарыҥ ордук. Скорпион, бырааһынньык сүпсүлгэнигэр барытын умнан да кэбиһиэххин сөп, ол эрээри сыл устата торумнаабыт сыалгын бу үүммүт күннэргэ олоххо киллэрэр кыахтааххын. Охчут, Үпкэ-харчыга сыһыаннаахха болҕомтолоох буол, куһаҕан санаалаах дьон угаайыларыгар киирэн биэрэр кутталлааххын, ону таһынан үп-харчы киириитэ хойутуон сөп. Чубуку, эйиэхэ чахчы сынньалаҥ күннэрэ үүннүлэр, холку майгыгын ыһыктыма, барыта остуол ньуурун курдук көнөтүк барыаҕа. Күрүлгэн, ситэрбэтэх үлэлэргин түргэнник үмүрүтэриҥ ирдэнэр, ол эрэ кэнниттэн дьиэтээҕи түбүктэри ылыс. Чугас дьоҥҥун кытта элбэх бириэмэни атаарарга дьулус. Балыктар, саҥа дохуот киирэр ньыматын тобулуур кыахтааххын, Үлэҕэр элбэх күүскүн-кыаххын бараама, эн үгүс дьону үтүөҕэ кынаттыыргын умнума. Күнү көрөөччүлэр сылсарбыт сүбэлэри ити курдук махтаныаҕыҥ уонатан сыллааҕы гороскоп биһиги биэрбитигэр эмиэ тахсыаҕа ол хаһан тахсарый ахсынньы 31 күнүн таһаарыыбытыгар көрөрүҥ. Уонна дьэ күндү көрөөччүлэрбит ааһан эрэр сыл туох ханнык умнуллубат чаҕылхай бэлиэ түгэннэрин эһиэхэ утары ууннаный, ону дьэ махтанаҥҥыт биһиэхэ илдьит быһыытынан суруйан ыытыаххытын сөп. Бу сыл хаамай умнуллубат чаҕылхай үтүө түгэнэ тус бэйэҕэр дьиэ кэргэҥҥэр диэн. Ата дьулусаттан эйиэхэ тугуй? Миэхэ бу диэн ол холобура инник ыйытахха арый устук оҕус эрээри оттон киһи доруобай сылдьара буолуо. Туора ситиһии диэн этэҕин да? Оттон үҥкүүлээ проект эмиэ бол онно Үҥкүүлээ проекка кытынным аха үҥкүүлээтим. Арый да бэҕэн атын оҕустук де. Позорься до конца, никогда не сдавайся диэн лозунгнаах. Эрээри уонна хаһан диэтэххинэ тухханна баҕар барыаххын сөп. Ханнар бара сылдьыбытым. Бас аан бастаан Сочига бара сылдьыбытым. Впервые диэн этэбин хэп аан бастакытын. Инник курдук аха туохара аха эһи тус бэйэҕитигэр уларыы, тэлэрии, наһаа үчүгэй түгэн баар буоллаҕына биһиэхэ манна суруйан ыытаарыҥ диye. Байтык таһаараллар быта социальный ситимнэргэ быһылга ырабын, быһылга ырабын, быһылга ырабын барда биле хотуллан иһэр, хотуллан иһэр, хотуллан иһэр диye курдук. Аны кэлэ сылга эмиэ ырыахха наада диye курдук. Хас биирдии сыл сорук буолуохха киириэхтин, туолуохтун диибит уонна дьата илдьиттэргитин биһиги күүтэбит билигин кылгас аха угуйукка тохтуохпут. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт сырдык ыраас студиябытыгар ханна даҕаны ыраатыман, аха ханаалыттан. Өссө төгүл сарынан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии саха телевидениетыгар баргытын кэлэн иһэр саҥа аһылынан эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй аптаах, олус истиҥ биһиги бырааһынньыкпыт Саҥа дьыл буолар дии, онон бу кэмҥэ хас биирдии киһи доҕоругар буоллун, дьиэ кэргэнигэр чугас киһитигэр бэлэх биэрэр, онтон үөрдэр саамай үчүгэй түгэнэ буолар. Батта Саҥа дьыл. Биир түүн аһаары, сылга биир түүн аһаары бары тиргиллии, ас бөҕөтулаһабыт, онто биллэн турар чугас дьоммутугар бэлэх биэрэбит. Онон кытаатын өссө даҕаны бириэмэ бар, аа-дьуо аты-эргин кииннэрин кэрийэҥҥит, үрдэ бэлэхтэ ылыҥ. Бүгүн уонна элбэҕи ситиһэр, элбэх дьыаланы үмүрүтэр күн биллэр буоларынан биллэрэбит. Онон дьэ бу күҥҥэ эһиги олус элбэҕи дьоттун гыныахтааххытын, оҥоруохтааххытын хайаан даҕаны дьэ тугу даҕаны умнубакка оҥороргутугар баҕарабыт сэп. Дьэ билигин биһиги Өлүөхүмэҕэ тиийэбит. Ол курдук аҕыйах хонуктааҕыта Өлүөхүмэ кыладабыай диэн тэрилтэҕэ Үҥкүр үүт ферматын туһунан кэпсээбит буоллахпытына бүгүн бу хаһаайыстыба иккис ферматыгар Бөлкөйгө тиийэбит, көрүөххэ. Бу ферма бастакы хотоно 16 сыллаахха үлэҕэ киирбит. Ол кэнниттэн эбии тутуулар ыытыллыбыттар уонна былырыын эбии өссө биир корпус тутуллубут. Онон саҥа-саҥа курдук сиигэ-силбигэ суох. Биһигини ферма биригэдьиирэ корпустары уонна кэлэр сылга үлэҕэ киириэхтээх доильнай сааланы көрдөрдө. В 2024 году осенью началось строительство доильного зала при поддержке наших учредителей агрохолдинг Туймада. И когда запустят? Запустится в 26 году весной. Готов, да? Да, готов. Осталось установить оборудование доильного зала, и он будет уже готов в эксплуатацию. Фермаҕа уопсайынан тэрилтэ үрдүнэн хаһыс да көлүөнэ ыанньыксыттар, үлэһиттэр үлэлииллэрин туһунан бэлиэтээн этиэххэ наада. Ол буоллаа дии хаһайыстыба туруктаах буоларыгар тирэх буолара саарбаҕа суох. Бөлкөйгө уопсайа 30 киһи үлэлиир, ол иһигэр ыанньыксыттар, хотон ис-тас үлэһиттэрэ, трактористар. На ферме работают шесть основных доярок. Это Павлова Наталья, Голомарева Татьяна, Федорова Валентина Геннадьевна, Санникова Сардана Аркадьевна, Жирохов Сергей Андреевич и Шараборина Галина Антоновна. Это, получается, шесть основных доярок. На сегодняшний день трудятся в ООО «Кладовой Алюкмых» на ферме. давно работают, Да, давно. Ну, но новенькие у нас Санникова Сардана и подменный Антонов Роман Иванович. Вот два новеньких работника у нас на сегодняшний день. В основном тогда это давно, сколько лет там, или родители? Родители, конечно. Тут, получается, у нас как бы семейными династиями работает. Это семья Голомаревых, Мельчиновых династии. Это как бы поколение из поколения. Это, получается, бабушки у них работали, родители. Это не третье поколение работает в животноводстве. Бөлкөй ферматыгар бу күннээҕи туругунан 720 тонна үүт ыаммыт. Хаһаайыстыба үрдүнэ биирдии ынахтан ортотунан 3 400 киилэ үүт ыанар буоллаҕына, бу фермаҕа 7 тыһыынча тиийэ киилэ үүтү биэрэр ынахтар эмиэ бааллар. Самый турар 7 тыһыынчаттан тахса тахсаны сылга биэрэр рекордсменкабыт бу по республике. Онтон алталыы биэрэллэр биэстии, алталыы, төртүү. Махтасы көйдө. Картон саҕалаахтар. Онно оҕото баар, кыыһа баар, они үттээх үчүгэй ынах турар оннора. Оҕолоро бааллар манна. Хаһан төрүүрүй? Бу февраль төрүөхтээх. Постоянно буолар. Ага, февраль, март. Эһи искусственное осеменение буолла. Искусственное осеменение, ага. Онто хас бырыһын А то 98, 97 буолла. Өлүөхүмэ кыладабыайа Холмогор боруода сүөһүнү көрөр үс Россия баар племенной хаһайыстыбалартан биирдэстэрэ. Онон бу хаһайыстыбаҕа бу боруода сүөһүлэри үөскэтии, элбэтии сүрүн сорук буоларын үлэһиттэр ылынан үлэлэрин түмүктэринэн дакаастаан, кэлэр да өттүгэр тэтимнэрин ыһыктыбакка үлэлииргэ бигэ эрэллээхтэр. Онно тэрилтэ агрохолдинг салалталара үлэ усулуобуйатын тэрийиигэ элбэх үлэ ыыталлар. Ил Түмэн дьокутааттара республика улуустарынан сылдьан нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын куруук билсэ тураллар. Бу сырыыга сыл түмүктүүр сырыылара Чурапчыга уонна Тааттаҕа буолла. Тыа сиригэр тиийэн ханнык тутаах боппуруоһу быһаардыларый, сиһилии парламент илдьитэ кэрчиккэ көрүҥ. Үтүө сарсыарданан, Ил Түмэн өрөспүүбүлүкэҕэ сокуон туолуутун, үбү сөпкө баһылааһыны, үлэ хаамыытын хонтуруоллуур. Былырыын тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар ылыллыбыт сокуон иитинэн субу күҥҥэ улуустарга көрдөрүү хайдаҕый? Парламент спикерэ миэстэтигэр тиийэн балаһыанньаны билистэ, Чурапчыга буолбут мунньахха биир бастакынан үүтү соҕотуопкалааһын көрдөрүүтүгэр болҕомтону туһаайдылар. Урукку сылларга квотирование диэн улаата буоллаҕына алтынньы ыйынан, арыт дьылларга сэттинньи ыйынан үүт тутааһынын тохтотон иһэн баран, онтон былаантан таһынан киирбит үүтү биһиги төлөспөт булар эбит буоллахпытына, билигин буквально бу ахсынньы бүтүөр эһиги үүтү туттарын кыах баарынан, ол туттардаххытына биһиги субсидиятын полностью баһаарыахпыт тылбытын биэрэн турабыт. Сүнньүнэн баһаарылынна диэн информацияны биһиллибит, дьон эргэ махтанар. Ол гынан баран буоллаҕына аҕыйах суума кэлэн өссө хитри баһаарыллыбакка турар эбит, онтугун бу дьыл түмүктэнэр дылы баһааралларын курдук гына уонна дьоҥҥо эһэргэ тиийэрин курдук гына власть өттүттэн хамсаныы баар буоларын, бу хитэрилээх власть өттүттэн биһиги Ил Түмэн парламент өттүттэн ирдиэхпит уонна тиһэт тириэттэриэхпит диэн оттон бу маннык мунньахтары ыытааччы. Төбө харчытын эбэтэр үүт харчытын улуустар бэйэлэрэ талалларыгар кыах бэриллибитин түмүгэр үүтү тутуу кээмэйэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн үчүгэй көрдөрүүлээх. Үүт баалабай ыамын көрдөрүүтэ алта улууска уонна Дьокуускайга биллэ эбиллибит. Быйылгы сылга буоллаҕына үүт тутуутун кээмэйэ былырыҥҥы сыл кытта тэҥнээтэхпитинэ таһыччы элбэх диэммит биир сылын. Ортотунан 6 бырыһыаҥҥа диэри үрдээтэ. 60 тыһыынчаны, 31 тыһыынчаны былааннаабыт эбит буоллахпытына, 63 тыһыынчаны быйыл толордубут. Чурапчы оройуонун ол иһигэр 5360 тонна тан тахсаны бэлэмнээтэ, тутта. 10 бырыһыан курдугунан былырыыҥҥы сылы кытта тэҥнээтэхпитинэ куоһарда. Бу курдук Чурапчы, Таатта, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын көрдөрүүтүн тэҥнээн, кинилэр уратыларын, туһанар ньымаларын учуоттаан киэҥ дьүүллэһии таҕыста. Санаттахха, улуустарга бэриллибит тыа хаһаайыстыбатын боломуочуйалара кэҥэтиллэн, субвенция үбэ биир кэлим сыаллаах ыстатыйанан тиэрдиллэр. Улуустар ханнык салааҕа ылсалларын бэйэлэрэ быһаараллар. Итиэннэ кыра кыамталаах эбийиэктэри тутуу боломуочуйата улуустарга бэриллэн турар. Туһуттан тахха объект, хотоннор, базалар, производственный объекттэр тутулун, тутуллан киирдилэр. Ону тинник өттүгэр бу салаа үбүн элбээтин уонна тоһокуоҥҥа эмиэ киллэрэн бастыгы группа улуустар ол эбэтэр арктическай улуустар уонна промышленный улуустарга бу маннык эмиэ бу кырыгантылаах инвестиционный бырайыактар олоххо киллэриигэ үптэ-хаччыта көрүөххүн оннук сокуоҥҥа киллэриэххин диэн олонук этиилэр киирдилэр. Мунньах кыттыылаахтара үлэ кэрэхсибиллээх өрүтүгэр тохтоотулар. Дьокутааттарга санааны аһаҕастык этэн, бэйэлэрин көрүүлэрин туруорустулар. Саҥа дьылы көрсө дьоммут-сэргэбит бары хаччыны ыллылар. Уонна билигин этэҥҥэ буоллаҕына 2 мөлүйүөн 800 тыһыынча кэлэн 44 тоннабытын хаптахпытына олох улахан кыайыы буолар диэн. Тааттаҕа бу маломощный өттүнэн зернохранилище тутулунна, икки сайылык тутулунна, икки сылгы база тутулунна. Биһилээбит өтүүттэн буоллаҕына хаһаныытаах приказ үлэһиттэр этиллэр. Быйыл буоллаҕына улууска бюджет хаччыта көрүлүннэ, хаһаныытаах улахан болҕомто уурулунна диэн. Кистэл буолбатах, элбэх улууска ынах сүөһү ахсаанын көрдөрүүтэ былырыыҥҥыга тиийбэт чинчилээх. Ол да буоллар, бу дьыл ахсынньы маҥнайгы күнүнээҕи туругунан ынах сүөһү төбөтүн өрөспүүбүлүкэ уон улууһугар халбаҥнаппатылар. Ити иһигэр Чурапчыга, Бүлүүгэ, Аммаҕа эбиллибитин эттилэр. Саха тыллаах барыта билэр, ытыктыыр, Хүрбэһи сүүйэ чулуу киһитэ Былатыан Ойуунускай аатынан түмэл Чөркөөххө 2012 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Судаарыстыбаннас түмэлин хапытаалынай өрөмүөнүгэр диэн бу сылга өрөспүүбүлүкэ бүддьүөтүттэн үп көрүллэн турар. Ол түмүктэрин уонна үлэ ханнык таһымҥа тиийбитин спикер Алексей Еремеев тиийэн көрдө. 2025 сылга көрүллүбүт үбү харчыны оттон бу подрядчик дьигинэн күһүн бүтэриэхтээх этэ бу балаан ыйын бүтүүтэ ол да буоллар бу муостатын иин үлэтигэр уонна канализациятын үлэтигэр тардыллан бу хаҥа дьыл хаҥан хаҥарды бүтэрдилэр онно тахсаммыт биһиги бу культура министерствота министр Афанасий Иванович буолан бары кыттыһан көрдүбүт в принципе токуһааны отток оҥоһуллубут кыра ситэриллиэхтээх үлэлэр бааллар эбит. Онтуктарын ситэрэн биэрдэхтэринэ бу музей оттон дьиэтэ-уота эппиэттэһэр буолбут диэн биһи бэлиэтиибит. Манна Былатыан Ойуунскай төрөөбүт кэмиттэн саҕалаан, кини Саха сиригэр биллэр-көстөр үлэһит буолуутун, эдэр өрөспүүбүлүкэ бастакы салайааччытын олорон ааспыт олоҕун кэрэһэлиир саалалар бааллар. Маны таһынан Саха сирин судаарыстыбаннаһын төрүтэ, дьаралыга, судаарыстыбаннай былаас, салайааччылар истиэндэлэрэ болҕомтону тардар. Өрөмүөн бастакы түһүмэҕэ уҕарыйан, аны кэлэр сылга өрөспүүбүлүкэ бүддьүөтүттэн экспозицияны саҥардыахтара. Бу курдук тыа сирин олоҕун-дьаһаҕын, баар хартыынаны Ил Түмэн дьокутааттара миэстэтигэр тиийэн мэлдьи билсэллэр. Кыһалҕалаах, быһаарыыны эрэйэр түгэннэри тиһэҕэр тиэрдэргэ бары күүһү уураллар. Парламент сонуннарын эһиги Ил Түмэн.ру сайтка киирэн ааҕыҥ. Астык күнү баҕарабыт хас биирдиигитигэр үөрэбит, көтөбүт, уһуктабыт, сэргэхсийэбит, сылбыт уонна түмүктэнэрэ кыра хаалла уонна саамай кылгас неделя онон үөрэргэ мэхэнабар төрөөт бар диэн Ньургиана. Оннук уонна саҥа сылы көрсө дьэ баҕа санаабытын бэйэбит толорунабыт. Онон дьэһиги өскө дьиэҕитигэр ыскаап, мебель ылыаххытын баҕарар буоллаххытына билигин саамай олох тоҕоостоох кэм. Онон дьэ убаастабылаах Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна бары улуустарга иһитиннэрии Арко мебельнай компания кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиир, онно анаан аахсыйа биллэрэр 10 бырыһыан. бырыһыаннаах чэпчэтии ханнык баҕар перегородкаларга анал чэпчэтиилээх бырыһыана уһун болдьоххо төлөһөргө хакаастыахха эмиэ сөп. Билигин хакаас оҥорон 2025 сыл сыанатынан оҥоттороргутун куоттарымаҥ. Аахсыйа бу сыл бүтүөр диэри буолуоҕа. Мэрэйин босхо оҥороллор, суруттарыҥ, арку үлэлээбитэ 18 сыла буолла, кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥороллор, хайа баҕар улууска ыыталлар. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якуты диэн аатынан булуоххутун сөп төлөпүөннэрин сурунуҥ аҕыс 94 294 402 33. Онон дьэ кытаатыҥ, тиэтэйиҥ, түгэни мүччү тутумаҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги оттон умнуллубат бу ааһан эрэр сыл түгэннэриттэн үллэстиҥ диэйиппит. Онуоха дьэ бу хартыскалаан ыыппыттар. Мин умнуллубат түгэним олоҥхо ыһыаҕар кыттыым буолар Нерюнгри курдук үтүө дойдуга ыһыах диэн онтон сахаларга эмиэ сылы туорааһын, саҥа дьылга үктэнии бэлиэ күнэ Уус Алдан Бороҕонуттан Иван Тордуянов дьэ бу курдук Тоҕо баҕас кэрэтэй ыһыахтан хаартыскатын ыппыт дьэ бу курдук эһими Алгыстаах алаадьы, уохтаах кымыс көрөбүт биһиги. Чахчы Нерюнгрига олох үрдүк таһымнаах олоҥхо ыһыаҕа буолан ааспыта. Биһиги биһими сылдьыбыппыт, сылдьыбыппыт, сылдьарбытын аһан өссө һырдаппыппыт, бартын эйэхэнан кэпсээбиппит. Онон эһи ханна боларый? Кэбээйигэ, Кэбээйигэ буолар. Дьэ билигин огуйу. Бары Кэбээйигэ барабыт. Сонуну салгыбын үтүө сарданан. Сыл ахсын үгэс быһыытынан Москубаҕа «Старт в космос» өрөспүүбүлүкэтээҕи олимпиада призердара уонна кыайыылаахтара мусталлар. Бу сырыыга Саха сирин араас оройуонуттан 10 оскуола оҕото барда. Оҕолор программалара киэҥ этэ, ол курдук Звездный городокка, спортивнай аэродромҥа, түмэлгэ сырыттылар. Космонавтары, летчиктары Москубаҕа үөрэнэр биир дойдулаах устудьуоннары кытта көрүстүлэр. Сырыы Николаевскай ааҕыы кэмпириэнсийэнэн түмүктэннэ. Манна оҕолор бэйэлэрин инники былааннарын, научнай бырайыактарын кэпсээтилэр. Вот эти центр подготовки космонавтов дьоннортон космос космонавт хайдах буолуохха космонавт хайдах буолуохха сөбүн билэллэр космонавтар тон били отбор ааһаллар дии ону хайдах ааһалларын үөртүлэр ону ону таһынан өссө биһиги космонавтар хайдах бэлэмниилэрин көрдүлэр арааһаны онно центрифуга диэн баар эбит өссө били перчаточный бокс онно били скафандрдар игин онно тон били ууга гидролаборатория диэн баар эбит онно ол космоска имитация вот блин космоска аһаҕас космоска тахсан имитацияланна дьарыктаналар онно оҕолор бартын воочию дьиҥнээх ол дьиҥнээх космонавтар дьарыктана сирдэрин көрдүлэр. Бары бииргэ кыайыыга диэн ааттаах байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр аналлаах Илин Эҥэр бөлөх волонтердарын хамсааһынын форума Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр ыытылынна. Манна уопсайа алта улуустан волонтерскай киин бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн кытынна. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан биир дойдулаахтарыгар көмөлөһөр сыаллаах араас хайысханан үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Форум иитинэн быыстапка тэрийэн таҥас-сап тигэллэрин, харысхал, блиндажнай чүмэчилэри оҥороллорун уонна атын хайысханан үлэни билиһиннэрдилэр. Маны сэргэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара ыыппыт махтал тылларын волонтердар иһиттилэр. Волонтерскай хамсааһыны күүһүрдүөхпүтүн баар бэйэм СВО кыттыылаах буолан быһыытынан суолтатын өйдүүбүн. Өссө элбэтиэххэ наада диэммин мин ыҥырабын уонна түмсүү үлэтин норуот иһигэр механизм волонтерскай хамсааһын эмиэ күүһүрдүү диэн түмсүүтэ суох кыайыы түргэнник кэлиэ суоҕа диэн туохтаахпын. Онон ыччат дьоҥҥо тиэрдэн тэҥҥэ күүскэ үлэлиэххэйиҥ диэн оннуттан бэйэлэрэ саҥа ньымалаах буоллахтарына атын волонтердорunu көрөннөр эмиэ бэйэлэригэр эмиэ ыланнар опыт атастаһаннар үлэлэрэ күүһүрүө диэммит эрэнэбит. Дьокуускайга уус-уран гимнастикаҕа өрөспүүбүлүкэ чемпионатын үһүс түмүктүүр күнэ буолла. Хас биирдии категорияҕа кыайыылаахтары быһаардылар. Оттон ааспыт күн хамаанда үлэтин сыаналаатылар. Ону кытта биирдиилээн кыттааччылар истэригэр туспа көрүҥнэргэ мэтээллэр оонньоннулар. Турнир түмүгүнэн Уһук Илин чемпионатыгар кыттарга регион сүүмэрдэммит хамаандата тэрилиннэ. Оттон хас биирдии гимнастка кыттарыгар мин саныахпар саамай ыарахана диэн туох буолуо. Бэйэтигэр туруоруммут сыалын ситиһэригэр. Холобур, бу бүгүҥҥү выступлениебар мин постановкам ис туругун диэххэ да ис хоһоонун, то есть ис хоһоонун арыйыахтаахпын, көрдөрүөхтээхпин диэн сыалын толороругар ыарахан дии саныыбын. Манан таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини көрөҕүт, аҕа сипиргэ үлэлиибит. Оҕунан ытыыга тренеринэн ситиһиилээхтик үлэлээбит спорт маастарыгар кандидат Егор Соловьев аатын кини үлэлээн олорон ааспыт дойдутугар Бүлүү улууһун Бөччөҥө нэһилиэгэр спорт залатыгар иҥэрдилэр. Итиэннэ бу күн үс көрүҥ оҕунан ытыыга республикатааҕы турнир буолла. Көрүөххэ. Спорт маастарыгар кандидат Егор Соловьев аатын Бөкчөҥөө нэһилиэгин спортивнай саалатыгар иҥэрэн, кини олорбут олоҕун, оҕунан ытыы сайдыытыгар киллэрбит кылаатын үйэлэргэ хааллардылар. Ол курдук Кэбээйиттэн төрүттээх Егор Егорович Бүлүү улууһугар оҕунан ытыыны күүскэ сайыннаран хаалларда. Онуоха үгүс элбэх ситиһиилэрдээх тренер, дьиэ кэргэн тапталлаах аҕата, байанайдаах булчут, бастыҥ доҕор. Ити курдук Егор Соловьев аата мантан инньэ холобур буолан, бу спорт саалаттан үгүс элбэх ыччат үүнэн-сайдан тахсыаҕа. Биһи аҕабыт Соловьев Егор Егорович Чурапчытааҕы спорт школатын бүтэрбитэ. Бүтэрэн охса тренера буолан бу Бүлүү улууһугар ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Быйыл 55 сааһын толуктаах этэ. Ону баҕатын баҕа санаата диэн бу 55 сааспар күрэхтэһии тэрийбит киһи диэн баҕа санаатын толороммут бу үөрүүлээх күҥҥэ муһуннубут. Аҕабыт буоллаҕына олус айылҕаҕа чугас киһи этэ. Күрэхтэһииттэн кэлээт өргүдьү капкааннарын, туһахтарын көрө барар этэ. Бу оҕонон дьарыктыан иннинэ боксаҕа дьарыктыы сылдьыбыта. Үлэтин кэнниттэн бу бэйэтэ баҕаран турааран охсааннан икки сыл тухары хамнаһы бу бэйэтэ дьарыктыы сылдьыбыта. Ол онтон бу база тэринэннэр билигин аҕабыт иитэн таһаартаабыт оҕолоро Россия да спордан маастара кандидаттар даҕаны элбэхтэр диэххэ сөп. Бөкчөҥөө нэһилиэгин олохтоохторо спорт бу көрүҥүнэн үлүһүйэн кылгас кэм иһигэр субумантан Россия, Саха сирин спордун маастардара үүнэн-сайдан таҕыстылар, үрдүк көрдөрүүлэри ситистилэр. Онтон бу барыта тренер Егор Егорович улахан өҥөтө буолар. Егор Егорович бу Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатыгар саамай элбэх спортсменнаах тренер быһыытынан биллэр. Онуттан бу биир Бүлүү улууһун биир кыра дэриэбинэтиттэн бу Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатыгар үрдээх биллэр спортсменнары иитэн таһааран олимпийскай көрүҥҥэ бу Саха сиригэр олук урбут киһи буолар. Онно бу олоххо көрүүтэ кининэ олох атын эбит. Онно кини эмиэ бэйэтэ биитини үөрэтэн бу бырааттарын үөрэтэн маннык гыныахтааххыт, маннык кыдьыахтааххыт, маннык киһи буолуохтааххыт диэн наар сүбэлиир. Онон Егор Егорович наар үрдэх ардыттык аныыбын. Онуттан үйэ саас тухары биһи өйбүтүгэр санаабытыгар баар буолар була. Онуттан бу Егор Егорович төрөппүт уола Филипп Егорович бу аҕатын туйан хатаран тренер идэтинэн ылан үлэлии сылдьара сүрдээх үөрүүлээх. Онуттан эмиэ бу Филипп Егоровичка баҕарыам этэ инникитин таһаарыылаах үлэни уоннаттан аҕатын курдук идеята бу кини көрүүтэ уостубакка бу хака эригэ спордугар туһалаах буола турдун. Егор Соловьев үлэлээн олорон ааспыт дойдутугар Бөтүҥҥэ үс көрүҥ оҕунан ытыы күрэҕэ республикаҕа аан бастаан тэрилиннэ. Манна барыта отучча охчут күөн көрсөн бэргэн ытааччыны быһаарда. Егор Егоровы мин 2014 сылтан Чурапчыга буолар күрэхтэһиигэ отборкаҕа сылдьан маҥнайгытын билсибитим. Онуттан кини эмиэ бэйэтэ элэккэй, көрдөөх баҕайы этэ. Ону бу Горнай кыыһын аттыгар кэлэн туран ытыахха дии-дии күлэр этэ. Аха. Онтон буллаҕына оттон наар күрэхтэһиилэргэ бииргэ сылдьан Алушта куоракка биһиги биир күрэххэ оҕолору илдьэ бара сылдьыбыппыт. Онно Москваннан, Алуштаннан үчүгэй баатык оҕолору күрэхтэһиннэрэн ситиһиилэнэн кэлбиппит. Егор Егорович оттон бу баҕа санаатын кини эмиэ биһиэхэ өрүү сылдьан кэпсиир этэ. Бу үс көрүҥ ох сааннан классическай, блочнай, традиционнай ох сааннан хайаан да күрэхтэһии ыытыам кэлэн өйөөрүҥ, кыттаарыҥ диир этэ. Ол баҕа санаатын толорон оттон бу Бөтүн нэһилиэгин олохтоохторо, дьонноро үчүгэй баҕайы күрэхтэһиини тэрийдилэр. Бу күн ааттаан-суоллаан доҕордорун ыра санаатын толоро кэлбит Саха сирин охчуттара Егор Соловьеву ахтан-санаан аастылар уонна инникитин да бу үс көрүҥ оҕунан ытыы күрэҕин салгыы сайыннарарга баҕа санааларын эттилэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, саргылаах саҥа дьылы көрсө, бу күн эһиги дьэ бэлэх туһахаларгытыгар хаамай үчүгэй тоҕоостоох күн диэппит. Онон дьэ билигин туох хайдах ханнык бэлэхтэри оҥоруохха сөбүй? Бу туһунан Көмүлүөк компанияттан биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Көмүлүөк компания атыыга салаатын салайааччыта Евгения Гордейчук Үтүө сарданан. Аха, атыы эргиэн тутаах менеджера Елена Афанасьева. Үтүө сарданан. Кэлэн иһэр аргылаах аҥа дьылынан эҕэрдэлиибит истиҥник. Ис сүрэхпиттэн уонна дьэ хахха дьоно буоларбыт быһыытынан сахалыы моһуоннаах, дии туох эрэ хахала хуордаах. Упсан наһаа үбүлүүбүт оннугу. Туох баар эһиэхэ дьэ тугу булуохха сөбүй маҕаһыыҥҥытыгар? Бу күннэргэ көмүлүөк компания түөрт салааннан бэйэтин хайысхаларын хайыннарар. Фарфор иһит, туойтан илииннэн оҥоһуллан таххар иһиттэр, таҥас-сап уонна симэх, хахалыытыннаах симэх оҥоһуллан таххар. Онтон бу күннэргэ Хаҥа дьылга бэлэмнэнии чэрчитинэн биһи продукциябытын онтон өрөспүүбүлүкэ бүтүн дьоно эргэтэ бары билэллэр буоллаҕа дии. Аны бу Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, араас улуустар, ну, республика улуустарыгар уонна Россия таһынан Россия иһигэр биһиги продукциябытын хамаҕатык ылаллар. Үчүгэй. Бу алгыстаах түптэбит кэллэ. Баар эбит аха. Бу маны дьон эргэ наһаа өбүлүүр. Бу маны буллааны хайыахха наада. Хаҥа дьыл иннинэ дьиэбитин ыраастан уматыахха наада. Ханна уматабытый диэн уханаан бу туохтан маннык дэши маннык кытыаны ууран биэрэбит. Кытыаны уурабыт, ону көрбү көмөлүөгүнэн тэ Дыргыл сыттаах чүмэчиннэн сыттаһааран хайаатар даҕаны хаҥа сылы көрсүөх иннигэр үтүө үгэс быһыытынан дьиэбитин-уоппутун, тус бэйэбитин, тулалыыр эйгэбитин бука барытын ырастыыбыт. Оннук. Уонна дьэ эбээҕэ, эһээҕэ аналлаах наһаа үчүгэй хахалыы ойуулаах уруһуйдар баал, ээ, чааскалар бааллар көрдөрүөххэ дьэ. Холобур, бу бэлэм бокс наһаа диэн табыгастаах, холобура ыллын, бэлэхтээтин, эн баран ылыаххын эрэ наада. Холобура, бу эбээ чааскыта, эһээ чааскыта. Истиҥ бэлэх, бэлэм холобурдара биһиэхэ эбээҕэ, эһээҕэ анал иһиттэр бааллар. Ону таһынан ийэҕэ, аҕаҕа дьиэ кэргэн тугун дьиэ тутаах дьонун бэлиэтиир бу курдук ийэ уонна аҕа диэн суруктаах, эдьиий, убай диэн суруктаах анал чааскылар атыыга бааллар. Онутун бу бокспутун биэниэххэ хитэрэр харыйа ньуура мээнэ булбатах, эмиэ алгыс тыллаах дии. Бука барыта алгыс тыллаах, онутун доҕотторгутугар, чугас дьоҥҥутугар, елкаҕытыгар елкаҕытыгар. Онно дьон холобура билигин дьиэттэн таххыбакка эрэ дии үтүрүһүүгэ аймалҕаҥҥа холобура киирбэккэ дьиэттэн олорон эмиэ хакаастыахтарын сөп. Ханнык баҕара улуустан онлайн хакаас быһыытынан биһиэхэ тиийэн кэллэхтэринэ биһиги доставканы оҥоробут. Туох ханнык кыах баарынан, такси баар буолла таксинан эбэтэр тус бэйэлэрэ кэлэннэр дьон ыытаннар эмиэ ыллараллар. Ол курдук биһигини кытары утары сибээскэ таххар нүөмэрбит 8 9 67 914 69 06. Елена, бу күннэргэ киһи болнай элбэх. Киһи болнай, онна мен күндү көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын. Бу курдук алаадньыт бары кэтэспит алаадньыт бүгүн биһиэхэ бары филиалларбытыгар атыыга тахсыаҕа. Хас биирдии хаһаайкаҕа тутан туруохха. Бу алаадьыца баар буолуохтаах. Ханнык баар дьиэ хаһаайкатыгар үчүгэй сиэдэрэй бэлэх быһыытынан. Ыйталлар. Маны эргэ таҥастарга өссө эмиэ кэллилэр диэтигит. Бу курдук платоктарбыт биһиэхэ бары көрүҥнэрэ барыта таҕыстылар. Бу курдук эмиэ бэлэм холобура буолар. Ыллыҥ да Үгүһү токкуйдуу барбакка туттуҥ даҕаны бардын диэн. Ол курдук бу маннык бэлэх бэлэм холобура атыыга өрүү баар биһиэхэ таҥас сап баар диэтибит уонна симэх баар. Онон Дьокуускай куоракка икки филиаллаахпыт, үс филиаллаахпыт. Онно кэлэҥҥит биһиэхэ кэлэн бука баһаалыста ыалдьыттааҥ уонна сылаас бэлэхтэ көмүлүөктэн оҥостуҥ. Аны туран өссө иһитэрэ буолбатах, бу маннык курдук холобура туох баарый бу? Ольга Григорьевна номнуо төрдүс сылын таһаарар дьылыбый киһиэхэ аналлаах планнара таҕыста. Үбү харчыны хайдах сөпкө сааһылаан Хүрбэ сыллааҕы опытынан опыттаах киһи буолар буоллаҕа онон кини хайдах киһиэхэ удобнайынан кини бэйэтэ планнарын оҥорбута. Ол курдук билигин төрдүс сылын таһаарда. Өрүн бу холобура бу күммүтүн былаанныыбыт, онтон манна эрэ баттаатахпытына үп-харчы былаана бэс ыйыгар дьэт ким төһөнү бараабытый, ороскуот буоллун, дохуот, киирэр үп-харчы, олохтоох ороскуот күн аайы туттарбытын барытын хуруйабыт дик. Ача маны хуруйдаххына этэллэр дии мин били хаччыны хайдах харыстыыбытын диэн сүбэ курдуктар ону маны көрөбүн сеп куйаар этимҥэ. Аны этэллэр барытын хурунан иэхтээхпит Нүргээнэ. Бүгүн хасса кофе истин мөһөөх биэһиҥитин тамаатын да хуруннун, жвачкаллын хуруннун дии. Ону фото оччоҕуна биирдэ эрэ биле киһи хаччыны кэмчилиир буолар. Дьол онно эмиэ бу бэлэх быһыытынан үчүгэй баай Самое удобное манна Мен бэйэм хөбүлүүрбүнэн һэр. Биһиги өйбүтүгэр биһиэхэ дневник көстөр дии, понедельник, вторник, аха, понедельник, вторник. Бу курдук эмиэ оннук дневник курдук күннэринэн арахсар. Ситиһиилээх киһи планера. Сөп. Билигин ото филиаллар үлэлииллэр ото улуустарынан хайдаҕай улуустарга? Улуустарга биһиги быйыл Чурапчыгар ылынныбыт. Добун маҕаһыҥҥа Чурапчыгар ылынныбыт, Үөһээ Бүлүүгэ, Сунтаарга, Бүлүүгэ филиалларбыт үлэлии тураллар. Онуттан онлайн маҕаһыын өрүү баар буола үлэлии турар. Таҥас-сап өттүгэр киирдэххэ туох таҥастар баалларый? Кыһыҥҥы курткалар кэллилэр, үтүлүктэр, бэргэһэлэр кэллилэр. Онуттан хомуйуох үһүн студия хайдах даҕаны көрдөрөр кыах суох. Онон Zoom атыы эргиэн киинин иккис этээһигэр бука барыгытын күүтэбит. Аҕа поступлениелар. Бу соторутааҕыта үбүлүөйгүт олох үрдүк таһымнаахтык ааста. Онно дьэ араас бу хахалыы саҥа моделлаах таҥастары даҕаны көрдүбүт, маннык оҥоһуктары даҕаны дии батта. Историяҕа буолбатах креативная индустрия хайысхатыгар 85 модель биир кып-кыра компанияттан, бу көмүлүөк компанияттан үүнэн-сайдан дьон-сэргэ үрдүк биһирэбилин ылан, киэҥ эйгэҕэ бу дьоро киэһэбитигэр көрдөрдүбүт уонна таһаардыбыт дьон-сэргэҕэ. Онон билигин хахалыы таҥас били күннээҕигэ олоххо кэтэр таҥас сап диэн туһунан сыанаҕа үрдүк сыанаттан көстөр таҥас сап диэн туһунан онно таһырдьа бу күннээҕи олохпутугар кыһыҥҥы таҥаспытын эмиэ киллэрдибит. Бу көрөн олор көстөн олорор былааттарбыт, симэхпит, бука барыта бу көмүлүөк компания оҥоһуктара буолар. Үчүгэйбит. Уонна бу холбора кытын уматар бит биһиэнэ туойтан дии оҥоһуллубут буолар. Онтон кэлэр сыл бэлиэтэ хас биирдии таһаҥа дьылга этэллэр дии араас идэлээх дьон нумерологтартан хаҕалаан хайаан даҕаны хандалыгар туох эрэ баар буолуохтаах диэн диэн бу маннык курдук эмиэ. Илиҥҥи халантаарынан ат сыла. Сөп, махтал эйиэхэ сүрдэ сүдүк кэлэн кэпсээбиккитигэр олох өйбүн ынньаа дьутум. Тугу ылабыный тугу бэлэхтиирбин. Билин уже билэбин, бэлиэр тугу бэлэхтиирбин. Үйэлээх уонна бэйэ бу бэлэҕэ буолар буоллаа дии истиҥ наһаа үчүгэй махтанабыт дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит билигин Тааттаҕа тиийиэххэ Тааттатааҕы киин библиотека иһинэн үлэлиир уран тыл литературнай түмсүү үлэлээбитэ номнуо 15 сыла буолла түмсүү кыттыылаахтара үбүлүөйдэрин көрсө саҥа айымньыларын билиһиннэрэн кинигэ оҥорон таһаардылар көрүөххэ Биллэр суруналыыс Александр Постников сындыыс көҕүлээһининэн тэриллибит түмсүүгэ күн бүгүн 80-тан тахса айар куттаах киһи баар. Сылтан сыл кэккэлэрэ хаҥаан иһэр, саҥа ааттар тахсан иһэллэр. Бэйэм баайаҕа көмүлүөк күлүмэр баарбын. Көмүлүөк күлүмэ диэн наһаа үчүгэй түмсүү баар. Онно киирбитим, мин бэйэм 16 алтан аҕалыыбын хоһоону. Аҕалаабытым уонна бэйэм ууспун, уһанаай дьамна тыл арааһынай туох санаа киирэр ону уруйабын. Оттон бастаан оннук наар бэйэм санаабын уруйар этим. Кэлин буолла ити дьону кытта кэпсэтэн элбэх киһини кытта алтыһан, ону арааһынай тугу теманы истэн, киһи онтон тирэнэн ону суруйар буолтум. Инник. Уонна бу Уран тылларга уонна быйылгыттан саҥа киирдим. Түмсүү наһаа үчүгэй, эмиэ көхтөөх үчүгэй түмсүү. Биһиги таатталар буолан бараммыт хайтах туох даҕаны түмсүүтэ суох буолуохпутуй диэнтэн саҕаламмыта. Онтон бу түмсүүгэ кэлбит киһи ото арааһынай айар кыахтаах, айар дьоҕурдаах, арааһынай жанрдарга үлэлиир, хайаан да ону хоһоон, кэпсээн диэн буолбат. Оннук айар дьон бииргэ түмсэн, дөрүн-дөрүн. да буоллар көрсөн, санаабытын атастаһан, бу холобуру бу кинигэбит кинигэбитин таһааран, бэйэ-бэйэбититтэн уопут ылан диэбит курдук үлэлиирбит наһаа үчүгэй. Уран тыл түмсүүнү Авсентий Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей учуутала Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Оксана Андросова Сандаара салайар. Саха суругунан литературата төрүттэммитэ 125 сылынан уонна түмсүүлэрин 15 сылынан таһаарбыт кинигэтигэр 25 ааптар араас айымньыта киирбит. Бастакытынан Бүөтүр Хара Петр Егорович Самсонов наһаа үчүгэй уус-уран литература хайысхатынан драма суруйбута биһиги болҕомтобутун тардар. Иккиһинэн Иннокентий Дмитриевич Лукачевскай «Силис» проза жанрыгар билиҥҥи байыаннай дьайыы кэмин туһунан сытыытык турар боппуруоһу таарыйан кэпсээн айбыта киһини эмиэ даҕаны үгүскэ толкуйдатар, эмиэ да киһи санааҕа ылларар. Үсүһүнэн бу сыгыйык Елена Афанасьевна Филатова Чөркөөх олохтооҕо бэйэтэ хоһоонунан хаама сылдьар хартыынаны, хааман иһэр уулуссатын ойуулаан, дьүһүннээн, тулалыыр айылҕатын сиэдэрэйдээн, сиидэлээн, наардаан суруйара киһини кэрэхсэтэр. Бу биллибит ааттар, онтон атыттар. Атыттар холобура бу кинигэҕэ сонун ааттартан биирдэстэрэ Лена Дмитриевна Яковлева буолар. Кини идэтинэн география учуутала. Кини бу эйгэттэн олус ыраах тиэҕи чугас, чугас тиэҕи ыраах курдук. Холобура, кини дьонноро, интеллигенция дьоно, аҕата суруналыыс буолан, кини кэтэх өйдөбүлүнэн бэйэтэ да билбэтинэн хоһоон суруйан суккуйарын бу бар дьоҥҥо таһаарбыта хорсун быһыы дии саныыбын. Салгыы биһиги бу манна көрөбүт саҥа ааты Ольга Спартаковна Дьяконованы көрөбүт. Ольга Спартаковна маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар психологтыыр. Психолог киһи оттон дьону кытта үлэлэһэр, хас биирдии киһи санаатын өрө таһаарар, уйулҕатын күүһүрдэр, кутун-сүрүн бөҕөргөтөр аналлаах үлэҕэ үлэлии да сылдьарынан сибээстээн, кини хоһоонноро барыта уйулҕаҕа сыһыаннаах. Тостума, санааҕын түһэримэ, иннин диэки эрэллээхтик айаннаан ис диэн. Төрдүһүнэн, бу бииргэ төрөөбүт эдьиийим Сардаана Прокопьевна Андросова Дьөҥкүчээнэ диэн псевдонимынан аан дойдуга уон хоһооно суруйбут хоһооно киирэн хаалбыта киһини сэҥээриини ылар. Кини бу аттыгар баар биһиги бары таптыыр, кэрэхсиир ырыаһыппыт Таатта Күөрэгэйэ Светлана Иннокентьевна Ачироваҕа анаабыт хоһооно баар. Аны билигин куйаар ситиминэн сүрдээх киһи хаамай харсыарда хараххын хайа тардаат бу бассаапка киирэҕин дии бастыҥ бассабыыстар бааллар. Ол дьэ бассаап бөлөҕөр дьэ көтөн тиийэн тирилээн кэлэр Артыамый диэн саҥа аат, Дьөгүөр Таатта диэн саҥа аат бу кинилэр хоһоонноро күн аайы олох тохтообокко кутулла тураллар. Кинилэр хоһооннорун мунньан-тараан биэрбиттэригэр эрэнэн, итэҕэйэн туттарбыттарыгар бу кинигэҕэ киирбиттэриттэн мин олус үөрэбин. Бу курдук Таатта өҥ буоруттан силис тардан суруйар дьоҕурдаах дьон үүнэн-сайдан тахса тураллар. Кинилэр саха санаатын, саха олоҕун уран тылынан хомоҕойдук хоһуйаллар. Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, саҥа дьылбытын көрсөрбүтүгэр биһиги оҕолорбутун кытта бииргэ тооку уонна чысхаан диэн ойулугу дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги хайаан даҕаны көрбүт буолуохтааххыт дии саныыбыт. Бу күннэргэ бу хаҕыбыт сирин бүтүн Арассыыйаны даҕаны хабан туран бары кинотеатрдарга тооку уонна чысхаан көстө турар. Ол курдук, дьэ Калининград куоракка олорор биир дойдулаахтарбыт кытта манна олус сэргээн, сөбүлээн сырыттылар. Эбэн эттэххэ, Калининград. Ленинградка 500-тэн тахса саха олорор, манна баар биир дойдулаахтар түмсүүлэрэ олус көхтөөхтөр, түмсүүлээхтэр. Бу түмсүүнү Туяра Егоровна, Туяра Егоровна Иванова салайар. Маны эргэ дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа эмиэ Току уонна Чысхаан ойуулук күрэхтэннэ. Ол сэргэхтик ааста. Манна дойдубуттан Чысхаан ыалдьыттаата. Уонна Москваҕа кырачаан көрөөччүлэр бу ойуулугу олус диэн сөбүлээтилэр, астыннылар. Онон эһиги күндү көрөөччүлэрбит эмиэ куорат бары киинэ театрдарыгар тиийэҥҥит Току уонна Чысхаан ойуулугу көрүҥ, Дьокуускайга Синема Центр, Лена уонна Саха фильм киинэ театрдарыгар. Ылбаҕай ыры киһи дууһатын сылаанньытар, үөрдэр уонна ханнык баҕар бу кэмҥэ киһини илдьэр аптаах күүстээх буолар дии. Ол курдук олохпут хас биирдии хардыыта, кэрчигэ, күлүм түгэннэрэ ханнык эмит ырыаны кытта ыкса ситимнээхтэр. Дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэппит, көлүөнэлэри ситимнээбит айымньылары үксүгэр үйэлээх ырыалар диэн биһиги ааттыыбыт. Бүгүн биһиги «Трава у дома» диэн ырыа историятын кытта билсиэҕин көрүөҕүҥ. Земляне бөлөх толоруутугар «Трава у дома» диэн ырыаны истибэтэх киһи бука суоҕа буолуо. Анатолий Поперечнай хоһоонугар Владимир Мигуля дьүрүлүгэр оҥоһуллубут ырыа Ол саҕаттан күн бүгүнүгэр диэри мөлүйүөнүнэн истээччи кутун-сүрүн тутан, биһирэбилин ылан, дойду космонавтикатын өрөгөй ырыатынан дорҕоонноохтук ааттанар. Хоһоон бастакы барыйааныгар куйаары дабайааччылар тустарынан ончу ахтыллыбат этэ. Судургутук киһи төрөөбүт сирин, буорун, дьиэтин, суохтуурун, ахтарын туһунан хоһуллара. Онуоха 1982 сыллаахха поэты кытта көрсүһүү уонна мөккүһүү түмүгэр сорох тыллар уларытыллан биэрэллэр, айымньы сүрүнэ куйаары кытта сыһыаннаах буолан хаалар. Бу хамсааһын барыта Владимир Мигуля чуолаан космонавтикаҕа анаммыт ырыаны айар соругу туруорбутуттан төрүттэнэр. Ол сыл сааһыгар ааптар буруолуу сылдьар ырыатын «Притяжение Земли» диэн биэриигэ толорор. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим о земле, она одна. Маҥнайгы толоруу ордук сымнаҕас, истиҥ, иһирэх, уйаҥ этэ диэн үгүс дьон бэлиэтииллэр. Бу ырыаны арыый кэм-кэрдии ааспытын кэннэ репертуардарыгар киллэрбит «Земляне» бөлөх музыканнара уотунан уһаарар эрчими, ол саҕана муодаҕа кэлбит дьүрүскэҥҥэ сөп түбэһэр тэтими киллэрэннэр тиэмэтигэр чуо-бааччы таппыттара. Чуолаан бу бөлөх толоруута киэҥ сири тэлэһийэ көппүтэ, сэбиэскэй киинэ ойуулук хартыыналарыгар көстүбүтэ, дьон-сэргэ тапталын ылбыта. Ол түмүгэр 1983 сыллаахха Песня 83 диэн бэстибээлгэ лауреаттар ахсааннарыгар киирбитэ. Зеленая, зеленая трава. Ырыаҕа хоһуллар космонавтар айымньыны наһаа күүскэ сөбүлээннэр үлэлэригэр кытары туһанар буолбуттара. Ол курдук баччааҥҥа диэри хас биирдии хараабыл көтүөн аҕай иннинэ космодромҥа бу ырыа доргуччу дьиэрэйэрэ үтүө үгэскэ кубулуйбута. 2009 сыллаахха Роскосмос быһаарыытынан Арассыыйа космонавтикатын гимнэ диэн официальнай статус иҥэриллибитэ. Трава у дома ырыа биһиги дойдубутугар эрэ буолбакка, уонунан ахсааннаах судаарыстыбаларга эмиэ киэҥ истээччи биһирэбилин ылан, хас даҕаны тылларга тылбаастанан, киһи аймах киэн туттар бастыҥ ырыатынан буолбута. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2025 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 47 аҥаар чаастан опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ. Үрдэл, үрдүккэ үктэл! Тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ сыл саамай күтүлээх, кэтэһиилээх тэрээһинэ буолар. Отон Билеттер номнуо бүппүттэр, онон дьэ Эппиппит күнү көрөөччүлэрбит, бэрэски курдук бүтүөхтэрэ диэммит. Ким ылбыт, ол ылбыт диэн. Үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит кэлэн иһэр саҥа аһылынан барыгытын истиҥник сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Саҥа күн саха телевидениетыгар бары үөрэ-көтө сэргэхтик уһуктабыт. Үөрэргэ-көтөргө төрүөт бар, саҥа сылбыт чугаһыыр. Бастаан туран иккиһинэн буллаҕына тугуй саамай кылгас үлэ нэдиэлэтэ. Үсүһүнэн ыытааччылар биһиги баарбыт. Бу үтүө сардан Юргена Батуева уонна мин Дьулус Иванов. Оннук ахсынньы сүрбэ тохсус күнэ күндү көрөөччүлэрбит бу күн эһиги торумнаабыт, былааннаммыт дьыалаҕыт куолугут барытаһана хоту табылларыгар биһиги баҕарабыт сөп. Онутту суолга иискэ барыта эмиэ эһиэхэ күөх уот буоллун барытаһатана турарыгар баҕарабыт. Оннук. Бу чааска биһиги сулустары күүтэбит. Тоҕо? Той такына икки сулус бырайыак туһунан кэпсэтиэхпит. Ол тохсунньу сэттис күнүгэр саха циркатыгар буолар. Онон дьэ кимнээх кытталларын, оны ханнык ырыаһыттар бүгүн биһиги студиябытын кэлэн киэргэтиэхтэрэй. Наада буллааны ыллатабыт туһуктун Юргена. Туох баар буолан сөп диэн. Араанай. Тойха быһа пииргэ үллиибит. Онон дьэ көрөрүҥ. Саҥа күн биэрииг хассын өйүн үлэлиир тигинэччи үлэтин тохтоппот. Оннотон саха телевидениета бу өрөбүл һынньалаҥ күннэргитигэр эһиэхэ эмиэ өрүүтүн доҕор атас буолуоҕа билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 4-2, илин эҥэр 4-4, соҕуруу улуустарга сүрбэ 4, Бүлүү бөлөх улуустарга 39, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-4, арҕаа улуустарга сүрбэ 9, Халыман Дьигир улуустарга сүрбэ 8, Дьааҥыга уонна хотугулуу арҕаа улуустарга 35 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4-2 градус тымныы, салгын баттааһына 755 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар тыала суох, температура 4-2 градус буолуоҕа. Күнүһүн. Бука барыгыт өрүтүү күнү баҕарабыт. Саҥа дьыл сүпсүлгэн күннэригэр төрөөбүт күннээхтэргэ эһиэхэ эмиэ тиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун, илдьиттэргитин, суруктаргытын уонна сыл түмүктэрин суруйан ыытаарыҥ диэбиппит, ону эмиэ күүтүөхпүт. Түгэнэн туһанан бэҕэһээ бииргэ төрөөбүт убайым Айтал төрөөбүт күнүтэ истиҥник истирэхпитин эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэ! Дьоллоох буол, уоннуттан баай буол, кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Үчүгэй. Билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сырдынан эфиргэ сонуннар студияға Виктория Готовцева үлэлиибин. Арассыйаҕа 2026 сылга 103 миллион квадратный метр иэннээх дьиэни тутары былаанныыллар. Бу туһунан эрэгийиэннэр сайдыытын бырабыыталыстыба хамыыһыйатын мунньаҕар Россия бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Марат Хуснуллин иһитиннэрдэ. Киириэхтээх квадрат иэнэ киин бастаан быыстапкатыттан уонна ипотека кредитин ахсааныттан тутулуктаныа. Билигин сорох эрэгийиэннэргэ болдьохтон хаалыы баарын эттэ. Киин куоракка Россияҕа ыксаллаах быһыы-майгы 35 сыллаах үбүлүөйүн көрсө республика бастыҥ быыһааччыларын наҕараадалаатылар. Эр санаа уонна идэҕэ бэриниилээх буолуу иһин наҕарааданы 200 баһаары утары быыһааччылар сулууспатын ГИМС инспиэктэрдэрэ уонна анал чаас исписэлиистэрэ туттулар. Наҕараадаламмыттар ортолоругар идэ куонкуруһун кыайыылаахтара эрэ буолбакка, ыксаллаах быһыыга-майгыга хорсун санааларын көрдөрбүт норуоттан тахсыбыт дьоруойдар эмиэ бааллар. Биһиги бүгүн бу герой оҕолор быыстарыгар турабыт уонна кинилэри эҕэрдэлиибит бу государственнай награданан кинилэр медаль ылбыттарыттан. Аны туран бу оҕолор наһаа ыраахтан кэлбиттэр хоту сириттэн. Уонна кэлин даҕаны мин санаабар бу маннык герой оҕолор МЧС-ка киирэннэр Кэлин даҕаны үлэлээн биһиги олохпутун көмүскүөхтэрэ дии саныыбын. Ол иһин биһиги астынабыт, бу оҕолору эҕэрдэлиибит. Ааһан эрэр сылга республикатааҕы психологическай киин 25 сылын туолла. Бэлиэ даатаны сыаллаах тохтообот үлэнэн бэлиэтээтилэр. Сыл түмүгүнэн байыаннай дьайыы хайысхатынан 21 500 киһини кытары үлэ барда. Ол ураты 246 тыһыынчаттан тахса тус уонна бөлөҕүнэн консультациялар ыытылыннылар. 2026 сылга үлэ салҕанар, байыастар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэрэ бэйэ баҕаларынан көмө ылыахтарын сөп. Психологы кытары сааттаах бобуллар суолтата суох эрбэтэр кыра темалар диэн суохтар. Турук арааһын ырытыахтарын сөп специалистарбыт боевой стресс охсууларын, судаларын кытары үлэлии үөрүйэхтэр. Спецоперация хайысхатынан уонна атын кризиснэй туруктаах көмөбүт босхо, псевдонимынан ааттаныаххытын сөп. Үлэ чааһыгар 31 9 1 09 нөмөрүнэн суруттарыаххытын уонна филиалларбытын ситимнэрин билсиэххитин сөп. Маны таһынан күнүстэри-түүннэри телефон да биэрэ үлэлиир, аҕыс аҕыс сүүс сүүс отут биэс биэһин. Быйыл Бүлүү улууһа тэриллибитэ 95 үбүлүөйдээх сылын түмүгүн таһаарыы чэрчитинэн улахан суолталаах «За четыре века» диэн ааттаах кинигэ сүрэхтэннэ. Бу кинигэ 1600 сыл саҕаланыаҕыттан 2024 сылга диэри улуус устуоруйатын кэпсиир сыаллаах күн сирин көрдө. Маннык кинигэ 2013 сыллаахха летопись быһыытынан историк, архыып кыраайы үөрэтээччи, Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Николай Миронов таҥан таһаарбыта. Онтон бу иккис кинигэ онно олоҕуран Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр түмэл уонна Национальнай архыып пуондатыттан саҥа эбиилэри, чуолкайдааһыннары чопчулаан, хаттаан бэчээттээһин буолар. Бу летопись биһиги улууспут баай историятын уонна кини дьонун сэргэтин туһунан бу хронология курдук сылларынан холобура көстөр. Онон мин дьоннор туһаналарыгар наһаа туһалаах, наадалаах буолуо дии саныыбын. Уонна бу үлэ биһи улууспутугар улууспут историятын сырдатыыга, тарҕатыыга, ыччаттар бу улуустарынан киэн тутталларыгар олус туһалаах буолуо. Онон бары ыччаттар, биһи бүлүүбүт олохтоохторо уонна атын да ыалдьыттар бары биһиги улууспут туһунан диэтэ биһи көрүҥ. Конституция күнүгэр анаммыт уонна учуонай-юрист Михаил Федоров кэриэһигэр ыытыллар юристарга аналлаах эссе сыллааҕы күрэҕэ түмүктэннэ. Бу сыала практическай юриспруденцияҕа салаалар бэтэрээннэригэр, кинилэр өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар киллэрбит кылааттарыгар, ону таһынан быраабы үөрэтэр устудьуоннарга болҕомтону тардыы. Быйыл кыттааччылар сыл устата үс тиэмэҕэ толкуйдаатылар. Өрөспүүбүлүкэ олохтонуутугар юристар оруоллара, юрист идэтэ уонна билиҥҥи аан дойдуга суолтата. Куонкурус түмүгүнэн уон бастыҥ үлэ талылынна. Кинилэр финалистара бүгүн Национальнай библиотекаҕа бэйэлэрин дакылааттарын көмүскээтилэр. Бүгүҥҥү бу эссеннэн конкурсунан биһиги студеннары сыҕарытабыт, бэйэлэрин үөрэхтэрин сүдүк үөрэнэн үлэһит буолалларыгар диэн. Ол аата юридическай станокка уже бэлэм конкуренция боҕото буоллаадыбыт да. Ылаайбыки ол иһин бу юридическай станокка бэлэм специалист кэлэн уже толору кыахтаахтык үлэлиэхтээх көмөлөһөн, производство көмөлөһөн уже ити конкуренцияны ааһыахтаах. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник ситиһиилээх күнү. Күндү көрөөччүлэрбит, бу саамай кылгас нэдиэлэҕэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрий, ону халга эһиэхэ таһаарабыт. Хой, саҥа сэттиэлэҕэ дьону кытта үтүө сыһыаны олохтуурга дьулус, барытыгар көхтөөх буол, бөлөҕүнэн тэрээһиҥҥэ туора туран хаалыма. Үүнэр сынньалаҥ күннэрин чопчу торумнууруҥ ирдэнэр. Оҕус, сыл түмүктэниитэ эйиэхэ бэртээхэй сонуннары аҕалыы, бу күннэргэ сынньан, төбөҕүн онон-манан сынньыма. Чугас дьоҥҥор элбэх бириэмэни анаа, таптыыр киһигин кытта бииргэ буол. Игирэлэр, дьону кытта биир тылы буларга табыгастаах кэм, билигин дохуоту элбэтэр саҥа ньыма туһунан толкуйданарга үчүгэй бириэмэ. Үлэттэн сынньанан тус бэйэҕин санаа. Араак, бэйэҕэр бэлэхтэ оҥоһун, улахан атыылаһыы, ханна эрэ сынньана айанныырга табыгастаах кэм. Доруобуйаҕын көрүн, ону-маны буортулааҕы аһыыртан туттунарыҥ ордук. Хахай, сэттиэлэ бастакы күнүгэр туох баар болҕомтоҕун барытын үлэҕэр анаа, салгыы бырааһынньыктааҕы түбүктэр долгуннарыгар уйдаран аһы-үөлү, бэлэҕи тылыһарга тиэтэй. Кыыс, үлэҕэ сыһыаннаах дьыалалар сынньалаҥ да кэмигэр долгутар кутталлаахтар, үп-харчы өттүгэр мунньунууну саҕалыырга бэртээхэй кэм. Ыйааһын, Күүтүллүбэтэх өттүттэн араас сонуннар баар буолуохтарын сөп, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, саҥа дьылы көрсөр үгэстэри туһанарыҥ ордук. Скорпион, бырааһынньык сүпсүлгэнигэр барытын умнан да кэбиһиэххин сөп, ол эрээри сыл устата торумнаабыт сыалгын бу үүммүт күннэргэ олоххо киллэрэр кыахтааххын. Охчут, үпкэ-харчыга сыһыаннаахха болҕомтолоох буол, куһаҕан санаалаах дьон угаайыларыгар киирэн биэрэр кутталлааххын, ону таһынан үп-харчы киириитэ хойутуон сөп. Чубуку, эйиэхэ чахчы сынньалаҥ күннэрэ үүннүлэр, холку майгыгын ыһыктыма, барыта остуол ньуурун курдук көнөтүк барыаҕа. Күрүлгэн, ситэрбэтэх үлэлэргин түргэнник үмүрүтэриҥ ирдэнэр, ол эрэ кэнниттэн дьиэтээҕи түбүктэри ылыс. Чугас дьоҥҥун кытта элбэх бириэмэни атаарарга дьулус. Балыктар, саҥа дохуот киирэр ньыматын тобулуур кыахтааххын, үлэҕэр элбэх күүскүн-кыаххын бараама, эн үгүс дьону үтүөҕэ кынаттыыргын умнума. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2025 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 47 аҥаар чаастан опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ! Үрдэл, үрдүккэ үктэл! Дьэр күндү көрөөччүлэрбит саҥа дьыл сүпсүлгэнигэр эһиги бэйэҕит хас биирдии киһи бэйэтин тус бэйэтигэр аһа дьиэ кэргэнигэр наһаа үчүгэй бэлэҕи оҥоруон сөп дии. Ол курдук Арко мебельнай компания күндү Дьокуускай куорат олохтоохторугар бука бары Сахабыт сирин улууһун олохтоохторугар бэртээхэй чэпчэтиини биллэрэр. Арко мебельнай компания бу аахсыйата 10 бырыһыаннаах чэпчэтии буолар. Ханнык баҕар перегородкаларга анал чэпчэтиилээх бырыһыаҥҥа уһун болдьоххо төлөһөр гына сакаастыахха сөп. Билигин сакаас оҥорон 2025 сыл сыанатынан оҥоттороргутун куоттарымаҥ. Аахсыйа бу сыл бүтүөр диэри буолуоҕа. Мээрэйин босхо оҥороллор, онон суруттарарга тиэтэйиҥ. Арко үлэлээбитэ 18 сыла буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥоруохтара. Хайа баҕарар улууска ыыталлар. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якыты диэн аатынан булуоххутун сөп. Төлөпүөннэрэ 8 94 294 42 33. Биһиэхэ күндү көрөөччүлэрбит илдьиттэрин, үтүө хонуннарын тэҥҥэ үллэстэ олороллор. Ол курдук Үөһээ Бүлүү Балаҕаннаах нэһилиэгэр нэһилиэктэр икки ардыларынааҕы кииннэммит библиотечнай ситим Балаҕаннаахтааҕы олохтоох библиотекатыгар Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, самодеятельнай композитор Үөһээ Бүлүү улууһун уонна Балаҕаннаах Нам нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Мария Игнатьевна Константинова Эдьиий Морууса аата иҥэрилиннэ. Ахсынньы 26 күнүгэр буолбут үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Үөһээ Бүлүү улууһун кииннэммит библиотечнай ситим салайааччыта, үлэһиттэрэ бары кэлэннэр бу үөрүүлээх түгэни бэлиэтээтилэр. Онон дьэ бэртээхэй үтүө сонуннарын бу курдук биһигини кытары тэҥҥэ үллэстэллэр. Үтүө киһи аата үйэлэргэ бу курдук ааттана туруохтун. Ата биһиги көрөөччүлэрбититтэн ыйыппыппыт. Бу ааһан эрэр сылга эһиэхэ туох үтүө түмүктэри бааллары диэн туох үтүө түмүктэри аҕаллай? Онтон эһиги иһитистигитий тугу? Онтон туох диэн суруйалларын Юргана ааҕыахха. Та араас сонуннары суруйаллар ол курдук Кэбээйи улууһун Сииттэн нэһилиэгин Кыайыы аҕыһуон сылыгар аналлаах ыһыах түгэниттэн дииллэр. Аха, эмиэ умнуллубат түгэн диэн. Сииттэбит, Кэбээйибит улууһун олохтоохторун ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Аха, дьэ уонна бу курдук хаартыскалааннар аха, илдьиттэрин үтүө хаартыскаларын ыыталлар. Оннуттан эппиппит курдук Олоҥхо ыһыаҕа кэлэр сылга, үүнэр сылга Кэбээйигэ буолуоҕа. Оннук. Онтон өссө даҕаны итини биһиги быһа пиргүлэлиибит. Бу ааһан сыл эһиэхэ туох үтүөнү бэлэхтээтэй? Аһаҕас эпиргүллиибит, онон нүөмэрбитигэр суруйуҥ. Күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, өстө күлү түөс сарынан баргытын эҕэрдэлиибит. Биһиэхэ наһаа үчүгэй видео кэлэ ыыттылар. Ол курдук Наахараҕа бу курдук Дьөһөгөй оҥорбуттар, хаарынан устан оҥорбуттар эбит. Бу буоллаҕына Вячеслав Васильев оҥорбут эбит хаарынан дии уонна Анаан-минээн дьон бу хаартыскаҕа кэлэн түһэрэргэр диэн бэйэтэ туспа бу кирилиэстээх игин Үөһэ манна ат эрэ өтүгэр олороҥҥун харанан кырааскалаабыт иин олох ыраахтан отон кэлин иһэр киһи кырдьыктыы бу һылгы турар диэн көрөр буолуохтаах Таҥха бириэмэтигэр таххан иһэн Нүргээнээн дэриэбинэҕэ кэлбиккин түүн кэлбиккин хэп ассарда турар диибин буоллаа ассарда барар истэххинэ турар чахчы маннык утуйа турар буолаллар батта Дьэ ити курдук биһиги талааннаах биир дойдулаахтарбыт бииртэн биир ураты оҥоһуктарын, сатабылларын биһиэхэ көрдөрөллөрүгэр биһиги махтанабыт сөп. Ото күлүмнэ суотунан киэркэйин Саҥа дьыл күүтүүлээх кэмигэр хас биирдии таптыыр дьиэ кэргэн эрэли, дьиктини, кэрэни күүтэр, кэтэһэр. Бүгүн Түгэн кэрэһитэ рубрикаҕа Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ, Дьокуускай куоракка 80 сылларга хайдах Саҥа дьылы көрсүбүттэрин көрүөххэ. Үтүө сарсарданнан күндү көрөөччүлэр! Мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Саҥалыыра дьылларбыт салаллан-тэлэллэн кэлиитигэр сайаҕас дьэллэм тылынан саҥара-иҥэрэ тоһуйуоҕуҥ, үчүгэйдиир үйэлэрбит үүнэн тахсан кэлиитигэр үмүөрүһэн тураммыт үөрэн-көтөн көрсүөҕүҥ. Кырдьык даҕаны Алампа суруйбутуну Саҥа дьылы үөрэн-көтөн туран көрсүөҕүҥ. Бүгүн биһиги Бүлүү, Үөһээ Бүлүү уонна Дьокуускай куоракка аҕа уонус сылларга Саҥа дьылы хайдах көрсүбүт? көрсүбүттэрин баай пуондабытыттан ылан көрдөрүөхпүт. Бу киинэ түгэнигэр эһи көрөҕүт саҥа 1984 сылы Бүлүү куоратыгар бырааһынньыктыы сылдьалларын, Саҥа дьыл чугаһаабытын биллэрэр араас уотунан күлүмүрдүү оонньуу күөркэйэ симэммит харыйаны, Саҥа дьыл алыптаах үөрүүлээх бырааһынньыгын көрсө мааскаларын кэтэн күөх харыйа тула хороводтуу сылдьар оҕолору, үөрэн-көтөн үҥкүүлүү сылдьар куорат олохтоохторун, маҥан түүн хаарынан бүрүллүбүт мастары, Бикиинэ докумуона өр сылларга Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педагогическай училищеҕа преподавателинэн үлэлээбит Михайлов Марк Михайлович уһулан хаалларбыта биһиги фондабытыгар харалла сытар. Онтон бу түгэҥҥэ көрөбүт Дьокуускайдааҕы пионер дыбарыаһыгар 1993 сылы көрсөөрү кырачаан оҕолор сэҥээрэн, сэргээн аптаах остуоруйаны көрөллөрүн, ытыстарын таһыналларын, пионер оҕолору түмэ тардан кыһамньылаах уонна сатабыллаах үлэни тэрийбит, биир санаанан салайтаран үгүс үтүө хамсааһыны саҕалаабыт Дьокуускайдааҕы пионер дыбарыаһыгар өр кэм устата эҥкилэ суох директорынан үлэлээбит Фаина Иннокентьевна Авдеева Саҥа дьылынан оҕолору эҕэрдэлиирин, араас дьэрэкээн оонньуурдарынан киэргэммит күөх харыйачаан тула мааскаларын кэтэн бырааһынньыктыы кэлбит оҕолору көрөҕүт. Бу «Наш теплый дом» диэн 1991 сыллаахха творческое объединение «Экран» Москваттан кэлэ сылдьыбыт бөлөх Үөһээ Бүлүүтээҕи иккис нүөмэрдээх физико-математическай оскуоланы устубут документальнай киинэтэ биһи пуондабытыгар харалла сытар. Бүтү кэмҥэ көстөр киһи аймах саамай сөбүлүүр үөрүүлээх бырааһынньыгын көрсөөрү оскуола тиэргэнэ хаар оҥоһуктарынан киэргэбитин, СССР народнай учуутала Михаил Андреевич оҕолор тура тугу эрэ кэпсиирин, кырачаан үөрэнээччилэр тиэргэҥҥэ мэниктииллэрин, оскуолатааҕы Саҥа дьыл биэчэрин, Саҥа дьылы кытта ситим, инникигэ туох эрэ үтүөнү, биллибэт үчүгэйи арыйар курдук таайбарыҥнаах абылаҥы үөскэтэр дьикти кэм. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан, Саха сирин историятын биһигини кытта үөрэтиҥ, сэргээҥ, Эһиги түгэн кэрэһити көрөн аастыгыт, көрсүөххэ диэри. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн бииригэ аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Биһиэхэ манна бу сыл түмүгүнэн ситиһиилээх дьон кэлэн ыалдьыттыыллар. Ол курдук биһиги билигин Андрей Вознесенскай аатынан истипиэндьийэ бу аатын, үрдүк аатын чэстээхтик сүппүт Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона Эльдар Садовников ыалдьыттыыр. Дьэ, бу стипендияҕа бүтүн Арассыыйа үрдүнэн 10 бастыҥ көрдөрүүлээх устудьуоннары талан, сүүмэрдээн дьэ таллан-таллан, уонна Саха сириттэн бастакыннан диэн ааҕыллар. Эльдар ылла үтүө сардан Эльдар. Эҕэрдэлиибит. Үтүө хассаданан тамахтанабын истиҥник. Оннаттан чахчы үөрүү көтөллөөх кэллим диэх ханаада. Бу ый хаҕаланыыта Уһук Илин тэбэр хүрэҕэр Владивосток куоракка баран кэллим. Оннаттан көннөрү наҕараада буолбатах диэн этиэх ханаада. Бу улахан конкурс түмүгэ. Ол курдук, тон Мин бастакы курста хаҕалаан үлэлээбитим. Үс таһаарыга үлэлээтим. Ол тухары оттон элбэх ыстатыйам таҕыста, айымньыларым таҕыстылар кэм сурунаалга. Оннуттан биир ирдэбил научнай статья диэн этэ. Ону барытын отчуоттааммын, хайааммын, оттон киһи үлэтэ сыаналаныахтаах буоллаҕа дии. Ол курдук бэйэм кураторбын кытта Валентина Григорьевналыын оттон бу конкурска кыттарга санаммыппыт. Оттон Уһук Илинтэн соҕотохпун диэххэ наада. Уонна бу холу киин куораттартан бааллар уонна уон оҕо уон оҕоттон бу Уһук Илинтэн мин Хахайырыттан соҕотохпун. Онон икки бүк эппиэтинэс диэн сыаналыыбын. Научныйгар дьэ тугу хуруйдун, туох үлэлээххиний? Оттон мин үөрэнэр салаам литература кафедрата, онон литературоведение хайысхатыгар хуруйбутум. Оннуттан улахан арыйым туох буолар дии саныыбын. Кэм сурунаалга тахсыбыт айымньыларбын тылбаастаан ыыппытым. Тоҕо диэтэххэ, отчуокка хахалы ылбаттар. Тылбаас баар буолуохта. Тылбаас баар буолуохта, ону тылбаастаабытым. Уопсайынан оттон элбэх үлэ ыралаах үлэ оҥоһулунна диэххэ наада. Дьэбэт, бу чэстээһин, тэрээһин түгэннэриттэн даҕатаный? Владивостокка Уһук Илин федеральнай университетыгар кампуһугар туттардылар. Биһи университеттан түөрт үс оҕо баран кэллибит. Оттон ол икки оҕобут атын хайысханан диэххэ сөп. Мин буоллаҕына журналистика уонна литература хайысхата. Уонна туох диэн сыаналыыбын бэйэм. Бу стипендиат России курс на будущее диэн программа иһинэн. Бу программа буоллаҕына Россия үөрэҕин министерствотын национальнай сыалларын хоруктарын толорор диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ талааннаах ыччаты ити курдук булан талан ол кэнниттэн салгыы айарыгар-тутарыгар, үлэлииригэр-хамсыырыгар көҕүлээһин курдук буолар. Онтон ити чаҕылхай устудьуоннар кадр буолан маннык олохтоох кадр быһыытынан дойдуга үлэлии хаалалларыгар эмиэ улахан сабыдыал буолар диэн бэлиэтиибин. Элдар хаһыс курскуный? Бэһис курска үөрэнэбин. Быйыл бүтэрэҕин. Быйыл бүтэрэбин. Ханна үлэлиир былааннааххыный? Оттон мен журналистика эйгэтин көрөбүн. Оннуттан наукаҕа Ылсар ханаалаах. Ылсар ханаалаахпын. Аты чаҕылхайбын диэн аҕын дүбэҕин? Чаҕылхайбын дэммэппин болу, ол гына баран Отуп эллere болот. Бу маннык ситиһии кэлбитигэр дии бир бэйэҥ курдук улахан сыраттан, үлэттэн, үлэҥ түмүгэ диэн этэҕин дии. Оннуттан эйиэхэ күүс, көмө, өйөбүл буолбут дьоннор бир хайаан да бааллар, уһуйааччылар. Оннуттан түгэнэн туһанан эҕэрдэлиэххэ буллаай. Түгэнэн туһанан эҕэрдэлиэххэ. Оттон мин кафедрам сэбиэдиссэйигэр, кураторбар Семенова Валентина Григорьевнаҕа улахан махталбын тиэрдэбин. Кини миин курутун өйүүр, көҕүлүүр, күөртүүр диэн этэбин. Оннуттан төрөппүттэрбэр махтанабын, кинилэри хайдаарынаар умнан кээһэр курдук эбиппин. Оннуттан абыйым дьонугар, учууталларбар, оннуттан миигин элбэх баай киһиэҕэ үөрбүттэрэ, били мин үөрүүбэр олорсор курдук буоллахтара дии. Онон наһаа үөрүүлээх уоннаттан долгутуулаах. Эн абыйгын бэйэн. Абыйбын аха. Оччос хоту. Хоту онно чоҕуна бу хаха тылын Муҥурдаах орто оскуолатын бүтэрбитим. Онтон оннук тиэххэ хөп. Оннуттан бэйэм мин кимиилээхтик киирсэн сахам тылын күүскэ үөрэтэн аҕалаабытым бэйэм. Дьэ манна эргэ өссө эмиэ ситиһиилэрдээх олороҕун дии. Хас даҕаны стипендия хаһаайына буолан олороҕун. Кэпсээ олоргун. Ону эмиэттэн хардатыахха Аты былырыын журналистика хайысхатыгар эмиэ бэчээт күнүгэр Афанасий Петрович Илларионов аатынан Ил Түмэн художественнай мунньах стипендиятын ылбытым. Онно эмиэ оттон улахан отчуот оҥоһуллубута диэххэ сөп. Онно үөрүүлээх быһыыга-майгыга Ил Түмэҥҥэ оттон туттарыыта буолбута. Уонна Петр Табуроков аатынан эмиэ институт иһинэн стипендияны ылбытым. Ону кыыһа Саргылана Петровна Наумова туттарбыта. Оннуттан ити көннөрү халлаантан кэлбэх буоллаҕа дии. Ити миэхэ иһин биир улахан эппиэтинэһи сүктэрэр. Били ол иһин туох диэххэ сөбүй? Таһымы түһэрбэккэ, өссө хайдарга да. Үлэлииргэ көҕүлүүр диэн. Көҕүлүүр уонна кыах биэрэр. Ити стипендияҕын туттуҥ уонна тахсаҥҥын бэйэҥ оттон махтал тыл, бэйэҥ ото киирии тыллаах эмиэ тахсыы буолуохтааххын дии. Ону ити итинник түгэҥҥэ эйиэхэ маннык туох анаалар дьэ күлүмҥэ ааспыттара диэххэ буолла. Биһиги иккитэ ТАСС диэн улахан информационнай порталга тыл эппитим мин. Оҕолор тахсыбатахтара мин тахсыбытым. Нуччалыаттан эппитим, оннуттан толлубаппын мин оттон хаҥарарбы хаҥардаҕым дии тугу туох өр күүппүтүм ону өр күүппүтүм диэбит курдук ол иһин били санаам бөҕөх диэбит курдук Ата бу ылбыт стипендияны эйиэхэ сыл устата көмө тирэх буолар дии үөрдэр эйигин. Оннук диэхэ. Стипендияҕар эбилик быһыытынан киирэр. Элдар, атын журналист буолуохпун баҕарабын диигин дии. Атын мен бастакы курстан журналистыыбын. Онно журналист? Журналист быһыытынан оттон элбэх киһи билэр дии саныыбын. Оннук. Ата мен бэчээт эйгэтин журналыһабын мин. Урук бичик. Онон дьэ баҕа санаа кынаттанан уонна то быйылгы сылгын бэртээхэйдик түмүктээбиккинэн эйиэхэ эҕэрдэ буолуохтун Эльдарга. Онутун дьоһуннаах баҕайытык бу этэн тыынан чахчы даҕаны киһи кырдьык чаҕылхай устудьуон, чаҕылхай суруналыыс диэн киһи эйигин сыаналыыр. Аха, маннык студеннар баар буоланнар биллэн турар биһигиттэн хассыҥыбыт гар эрэх тунах уһуктар булаппыт. Хассыҥылаахпыт диэн этэбит. Оннук. Эльдарга махтанабыт. Өссө даҕаны кыайыылар хитиилэр кэлэ турдуннар. Билигин биһиги бэрт кылгас угуйукка тохтоон ааһыахпыт биһини бииргэ болун. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. ЮНЕСКО хамыыһыйатын мунньаҕар Саха сирин айылҕа уонна култуура объектэрин туһунан боппуруостары дьүүллэстилэр. Сорохторо ЮНЕСКО аан дойдутааҕы нэһилиэстибэтин испииһэгэр номинацияланыахтара. Ол ураты өрөспүүбүлүкэ сорох көҕүлээһиннэрин олоххо киллэриигэ. Ити көҕүлээһиннэртэн биирдэстэрэ Кыталык национальнай паарканы аан дойду нэһилиэстибэтин испииһэгэр таһаарыы. Паарка Саха сирин ытык көтөрүн кыталыга харыстыыр ураты сир буолар. Ол ураты ыһыах национальнай бырааһынньыгын уонна Олоҥхо героическай эпоһын көҕүлээһини кэпсэттилэр. Инникитин эмиэ норуоттар икки ардыларынааҕы тэрилтэлэри кытта өрөспүүбүлүкэ хамыыһыйатын үлэтин күүһүрдүүнү былааннаатылар. Манна научнай уонна общественнай организациялар көхтөөх кыттыыны ыллылар. Ол курдук ити объектарга биһиги хас биирдилэригэр дорожная карта оҥостоммут, былаан торум оҥостоммут инникитин үлэлэһэргэ сөбүлэстибит. Ол курдук биһиги Республикабыт Ил Дархан Айсен Сергеевич туруорар сыала-соруга диэн биһиги байбытын, культурнай нэһилиэстибэбитин, айылҕабыт кэрэ көстүүтүн үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдэр сыалтан сыаллаах-соруктаах ситимнээх үлэни ыытыахтаахпыт. Саха сиригэр Хаҥалас улууһа чуолаан Покровскай куорат саҥа таас дьиэлэри тутууга инники күөҥҥэ сылдьар. Саҥа дьылы көрсө олохтоохтор квартираларын күлүүһүн туттулар. Хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программатынан Тимирязев аатынан уулуссаҕа элбэх квартиралаах саҥа таас дьиэ сайын үлэҕэ киирбитэ. Бу үлэлии турар программа көмөтүнэн Тимирязев бэһис нүөмэрдээх уулуссатыгар Южнай уонна Пионерскай уулуссалартан барыта 25 ыал хаарбах туруктаах дьиэттэн итии, тымныы уулаах, сылаас толору хааччыллыылаах саҥа дьиэҕэ көһөр кыахтанна. Өр кэтэстибит биһи диэбит бастакы таас диэтэ Покровскайга 1964 сылга тутуллубут. Ону билигин атаҕаста сыл кэтэһэн баран бу ыллыбыт ол иһин үөрүүбүт наһаа үөрэбит. Итинник туохтан. Онту квартиранан эгин аны билигин уолум игин онно олоруо диэн эрэнэбин. Ил Түмэҥҥэ Саха сиригэр оҕо спордун сайыннарыы стратегиятын дьүүллэстилэр. Төгүрүк остуол кыттыылаахтара республикаҕа спортивнай бэлэмнээһиҥҥэ саҥа үөрэх программатын олоххо киирии боппуруоһун көрдүлэр. Статистика дааннайынан эрэгийиэҥҥэ 37 718 оҕо 55 спорт көрүҥүнэн дьарыктанар. Оҕолор ордук футбол, бокса, тустуу, мас тардыһыыта, самбо, ушу, хайыһар, харбааһын, волейбол, хоккей, оҕунан, буулдьанан ытыы курдук спорт көрүҥүнэн дьарыктаналлар эбит. Быйылгы сылга биһи уллаана бу сокуон уларытытын киллэрбиппит, бу саха төрүт көрүннэрин сокуонугар уларытыы киллэрбиппит. Оҕо уһуйаантан саҕалаан биһиги төрүт көрүннэр хамналарын киллэриэхтээхпит диэн, уоннатан бу оскуола оскуолаттан начальник класстан саҕалаан, уоннатан бүбүтэрии хас биирдии бу ступеньҥэ биһиги үһүс чааһы киллэрэммит төрүт көрүннэр хамналарын, төрүт көрүннэри биһи үөрэтиигэ үһүс чааска киллэриигэ этии киллэрбиппит. Оннотон билигин бу үөрэх министерствотыгар хамыһыы тэрилиннэ уонна дьинэ бэлэм программалар бааллар. Ол программалар билигин оҥоһулланнар, биэргэнэннэр биһи хайатар даҕаны икки тыһыынча сыл аны күһүҥҥүттэн итини киллэрэргэ эмиэ этиитэ киирдэ. Саҥа дьылга саҥа туруоруулар. Нуучча драматическай тыйаатыра премьерэлэри бэлэмниир. Бастакы испиктээк оҕолорго аналлаах буоллаҕына, иккис улахан көрөөччүгэ ананар. Бу кэмиэдьийэ жанрдаах туруоруу олохторун тосту уларытарга санаммыт дьон туһунан кэпсиир. Премьера тохсунньу иккис, уон биирис күнүгэр буолуоҕа. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, күннэтэ эһиги дьиэҕитигэр үтүө сонун, сонун эрэ кэлэ тураргар баҕарабыт. Оттон дьэ биһиги бу хотурдааҕыта Өлүөхүмэҕэ сонуннарын билиһиннэрбиппит. Кыладыбыйыгар тэрилтэ үҥкүр үүт ферматын туһунан кэпсээбит буоллахпытына, дьэ билигин Прокопий Хабаров хаһаайыстыба иккис ферматыгар Бөлкөйгө тиийэ сырытта, ону көрүөххэ. Бу ферма бастакы хотоно 16 сыллаахха үлэҕэ киирбит. Ол кэнниттэн эбии тутуулар ыытыллыбыттар уонна былырыын эбии өссө биир корпус тутуллубут. Онон саҥа-саҥа курдук сиигэ-силбигэ суох. Биһигини ферма биригэдьиирэ корпустары уонна кэлэр сылга үлэҕэ киириэхтээх доильнай сааланы көрдөрдө. В 2024 году осенью началось строительство доильного зала при поддержке наших учредителей агрохолдинг Туймада. И когда запустят? Запустится в 2026 году весной. Готов, да? Да, готов. Осталось установить оборудование доильного зала, и он будет уже готов в эксплуатацию. Фермаҕа уопсайынан тэрилтэ үрдүнэн хаһыс да көлүөнэ ыанньыксыттар, үлэһиттэр үлэлииллэрин туһунан бэлиэтээн этиэххэ наада. Ол буоллаа дии хаһайыстыба туруктаах буоларыгар тирэх буолара саарбаҕа суох. Бөлкөйгө уопсайа 30 киһи үлэлиир, ол иһигэр ыанньыксыттар, хотон, ис-тас үлэһиттэрэ, трактористар. На ферме работают шесть основных доярок. Это Павлова Наталья, Голомарева Татьяна, Федорова Валентина Геннадьевна, Санникова Сардана Аркадьевна, Жирохов Сергей Андреевич и Шараборина Галина Антоновна. Это, получается, шесть основных доярок. На сегодняшний день трудятся в ООО «Кладовой Алюкмых» на ферме. Да, давно. Ну, но новенькие у нас Санникова Сардана и подменный Антонов Роман Иванович. Вот два, два новеньких работника у нас на сегодняшний день. В основном тогда это давно, сколько лет там, или родители? Родители, конечно. Тут, получается, у нас как бы семейными династиями работает. Это семья Голомаревых, Мельчиновых, династии. Это как бы поколение из поколения. Это получается, бабушки у них работали, родители. Это не третье поколение работает в животноводстве. Бөлкөй фирматыгар бөкүн наатыр угунан 720 тонна үүт ыаммыт. Хаһаайыстыба үрдүнэ биирдиин ахтан ортотунан 3 400 киилэ үүт ыанар буоллаҕына, бу фермаҕа 7 тыһыынча тиийэ киилэ үүтү биэрэр ынахтар эмиэ бааллар. Самый турар сэттэ тыһыынчаттан тахса тахсаны ссылка биэрэр рекордсменкабыт бу по республике. Онтон алталыы биэрэллэр биэстии, алталыы, төрдүү махтасы үчүгэйдэр потенциаллаахтар. Онно оҕото баар, кыыһа баар, они үрдээх үчүгэй ынах турар оннура. Оҕолоро бааллар манна. Хаһан төрүүрүй? Бу февраль төрүттээх. Постоянно оннук буолар. Ага, февраль, март. Эһи искусственное осеменение буолла. Искусственное осеменение. Онто хас бырыһын А то 98, 97 буолла. Өлүөхүмэ кыладабыайа Холмогор боруода сүөһүнү көрөр үс Россия баар племенной хаһайыстыбалартан биирдэстэрэ. Онон бу хаһайыстыбаҕа бу боруода сүөһүлэри үөскэтии, элбэтии сүрүн сорук буоларын үлэһиттэр ылынан үлэлэрин түмүктэринэн дакаастаан, кэлэр да өттүгэр тэтимнэрин ыһыктыбакка үлэлииргэ бигэ эрэллээхтэр. Онно тэрилтэ агрохолдинг салалталара үлэ усулуобуйатын тэрийиигэ элбэх үлэ ыыталлар. Икки сулус бырайыак тохсунньу сэттис күнүгэр Саха циркатыгар күн доҕоттор билеттэри ыларга тиэтэйиҥ. Кыттааччыларбыт сүрдээх бэлэмнэ сылдьаллар, долгуйаллар. Кимнээҕи олортон биирдэстэрин бу түһэсэрдэ биһиги ыҥырдыбыт. Көрсөбүт ыалдьыттарбытын Иван Лаврентьев уонна Паулина Турмель. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Илэн иһэр хаҥа дьылынан. Илэн иһэр хаҥа дьылынан. Хачы дии маннык проект бар буолан, бу маннык ураты тыыннанан, саҥа тыыннанан, саҥа ырыалар сүрэхтэнэллэр дии. Оннуттан хас биирдии бу кыттаары сылдьар бүккө бүтүрүптээх бу Екатеринаҕа аспыка эмиэ манна кэлэн кэпсээбиттэрэ. Нүөмэрдэрин ырыаларын хайдах талбыттарын, эһиэхэ дьэ хайдах хайдаҕай ханнык репертуар осенин бэлэмнэнии хайдаҕый бара турарый? Самый ыарахан, конечно, ырыа таларгата. Мин сахалыы саҥар маннык саҥар саҥара үөрэнэ сылдьарым үһүс эрэ сылым буолла. Аны ыллыырбар эмиэ улахан эппиэтинэс буоллаҕа дии. Ол иһин нуччалыыта нуччалыы ыллаа диэбиттэрэ. Миэхэ чэпчэкитик кэлиэ, онно ну легче будет диэн. Аны хастаралары истэ сатаатым, маннык более традиционный соустар. Меладзе, там Агутин, какие-то новогодние, да. Ону хайдар не то, бартын сирэ сылдьабын. Онно потом өйдөөбүтүм хайдар маннык из духом сахалыылыам баҕарар эбит. Сахалыы тохтон ыраах бол Но маннык наһаа элбэх ырыалары билбэт буоламмын хайдар умунан хаалбытым. Ой, билбэппин вообще битен инник сөбүлүүр ырыабын. Просто визуально бэйэм баҕа санаам эрэ буоллаҕа дии. Онно эмискэ баайытык Ванялыын сүбэлээн ити ырыаны талбыппыт. Ханнык ырыаны дьэ Кыратык секрет. Иван оччоҕуна эйиэхэ ханныгы ыллыахын баҕараргын диэн йохуоту биэрдин диэ. Икки түттэн аха маннык талаһа дьыыппыт, но мин туох этим. Любой ырыаҕа ыллыхпын хэптиэн бэлэм этим. Холобур, главное ким Паулина удобный буоллун диэн мин эрдэттэн хайаабытым былаанын хадьыытым онтон. Аха, ону вариант боҕотун маннык талбыппыт, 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 онтон иһин биир ханныкка да тохтообокко хадьыыппыт, уонна чэ бу соторутааҕы таҕай. Аллыбыт, таба тайанныбыт диэн аатыбыт. Бары, та бу ырыаны бары хаха дьоно хэргэтэ үрдээн билэр ырыата буолуохтаах дии саныыбын. Айгылаан тылыгар, мелодиятыгар Сүлүһүннээх таптал диэн Василий Еремеев репертуарыттан Таабырын таптал диэн Сүлүһүннээх таптал саундтрега. Саундтрега болар буллаа ди. Бу ырыаныттан эрдэ бэйэм ыллыы сылдьыбытым. Бу Сулустар диэн проекка кэлэн баран айгылаан били миэхэ туох буолбута, наставник буолбута, онно бу ырыаны ыллаа диэн ыллаппыта. Иккитин чөһүрбэ биир ыллаахха. Сөп, ти. Аһаатон Паулина ыллыыр этиҥ дуу, тасынаҕа биһиги бу эрдэ хаҥа дьыллааҕы дьүһүйүүлэргэ көрбүппүт, эйигин олох эбилээн аай көр дьон эргэ билэр болохтаах ти. Онтон ырыа өттүгэр, ырыаҕа. Ырыа өттүгэр онтон бу творчество диэн эйгэни мин бу хаҥа спектакльга ньурбар хаҥа билбитим, хаҕалаабытым. Сахалыы даҕаны үчүгдүк саҥарбат буоллаам диэн короккулааппыт буоламмын. Ол онно Эмиэ баҕа санаабытын эрэ сөбүлэспитим уонна олох күс ну үчүгэйдик кыһыллаан да барытын туох бар бириэмэбин онно уураммын улахан эппиэтинэс бэйэбэр ылынаммын олох дьэ хасырдаангытын киһэҥэ дылы бэлэмнэнэн бастакы ролбун онньообутум Харчаананы Саха театрга. Отун оскуолаҕа ыллаабатаҕын да хас биирдии киһи оскуолаҕа ыллаабыт буолар дии. Мен хаһан да ыллаабатах вообще творчество диэнтэн ыраах киһибин. Олоҕум туох эрэ бырааска үөрэммитим, онтон банковскай сфераҕа үлэлии сылдьыбытым өр баҕайы, онтон ол кэнтэн вообще предпринимательствоҕа баран халлаҕым дии. И ол театрга тиийбиппэр дьэ онно тугум барыта арыллан, оказывается, мин хатыыр эбиппин, астанар эбиппин, онно бастакыбын олох дьэ дьиннээхтик билбитим, что такое хобби. Оннук хоббинан дьарыктанахана үлэлиир курдук санаммат эбиккин бэйэҕин. Оччоно киһи хим биир талаанын хаһан баҕар арыйан сөп. Хаһан баҕар арыйан сөп. Онон наһаа биһирииттим Паулина ти халы тылы үөрэттим үс сыл иһигэр диэтим батта ди. Хайдах? Үс сыл иһинэн даже вот үс түөрт ый иһинэн күһүн миэхэ ол харчананы Ньурбар предложили. Ону бүттэ сахалыы хаҥараҕан, ону үөрэтэҕин. Аны мен өйдүүрбүнэн өйдүүбүн, но хатан саҥарбат буллаҕым диye. Ону тем более практикалар вообще хоох болан растерялась, но сарсырдаңыттан киһиҥҥэ дылы сахалыы канал бу НВК-ны холбоон, тоҕ бар сериаллары холбоон, тоҕ бар ырыалары истэн, хасырдаңыттан киһиҥҥэ дылы. Аны хатар окружениер бары русскоговорящийдар Кимнин да сахалыы саҥарар кыах суох. Дьэ, онно оттон хин табыллан... Күүстээх үлэ түмүгэ Астык ти. Үчүгэйдэр Иван. Миэхэ этэр. Онон дьоммутун эргэбитин ыҥырыахха 97 күнүгэр. Күндү хахам хирин дьоно эргэтэ бу тохсунньу хэттис күнүгэр Две звезды диэн проекка бука барыгытын ыҥырабыт. Бу проектар дэттэн көрөр этибит, мин көрөр этим, оннотон Бу быйыл эрийэн ыҥырбыттарыгар соһуччу буолла дии. Уонна үөрүү олох элбэҕи киэҥи токкуйду барбакка араас сөбүлэспитим. Онон кэлэҥҥит көрүҥ, куоластааҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Паулина үчүдү ыллыыр. Үчүдү ыллырын билэбин былырыын ити ойбон кистэлэҥэр тэҥҥэ хайааппыт кыттыыппыт. Мин онно аҕа оруолун толорбутум. Бэбээтин билэр буллахпыт. Бэбээтин былырыын онно билсииппит спектакльга. Дьакытаатаҥ диир булахпыт дьэ. Эһи паараҕа ситиһиилэри баҕарабыт. Эһигини үбүлүүр, сүгүрүөр дьон хайаан даҕаны саха сыркатыгар тохсунньу сэттис күнүгэр билиэт атыылаһаннар кэллиннэр диэн ыҥырабыт. Оннук. Эһиги эмиэ тиэрин күндү көрөөччүлэрбит билиэттэр атыыга бааллар. Күндү көрөөччүлэрбит үсүгүлүтүө сардан ырыаттан тэйбэппит то ырыа чахчы киһи биһи киһи булан ата ырыа олох аргыһа диэн этэллэр дии. Уонна ырыа ханнык баҕар бу кэмҥэ ханнык баҕар көлүөнэҕэ киһини илдьэр күүстээх уонна алыптаах аптаах күүс буолар Саамай сөбүлүүр ханнык Ньургена? Сөбүлүүр ырыаларым элбэхтэр. Оннотон бэйэтэ ханнык эрэ кэмҥэ инник илдьэр күүстээх аналлаах дии. Холобура, дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэппит, көлүөнэлэри ситимнээбит айымньылары үксүгэр үйэлээх ырыалар диэн биһиги ааттыыбыт. Билигин биһиги «Трава у дома» диэн ырыа историятын кытта билсиэҕиҥ, оскуоланы хэмэнэ бэлэмнээтэ. Земляне бөлөх толоруутугар «Трава у дома» диэн ырыаны истибэтэх киһи бука суоҕа буолуо. Анатолий Поперечнай хоһоонугар Владимир Мигуля дьүрүлүгэр оҥоһуллубут ырыа ол саҕаттан күн бүгүнүгэр диэри мөлүйүөнүнэн истээччи кутун-сүрүн тутан, биһирэбилин ылан, дойду космонавтикатын өрөгөй ырыатынан дорҕоонноохтук ааттанар. Хоһоон бастакы барыйааныгар куйаары дабайааччылар тустарынан ончу ахтыллыбат этэ. Судургутук киһи төрөөбүт сирин, буорун, дьиэтин, суохтуурун, ахтарын туһунан хоһуллара. Онуоха 1982 сыллаахха поэты кытта көрсүһүү уонна мөккүһүү түмүгэр сорох тыллар уларытыллан биэрэллэр, айымньы сүрүнэ куйаары кытта сыһыаннаах буолан хаалар. Бу хамсааһын барыта Владимир Мигуля чуолаан космонавтикаҕа анаммыт ырыаны айар соругу туруорбутуттан төрүттэнэр. Ол сыл сааһыгар ааптар буруолуу сылдьар ырыатын «Притяжение земли» диэн биэриигэ толорор. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим о земле, она одна. Маҥнайгы толоруу ордук сымнаҕас, истиҥ, иһирэх, уйаҥ этэ диэн үгүс дьон бэлиэтииллэр. Бу ырыаны арыый кэм-кэрдии ааспытын кэннэ репертуардарыгар киллэрбит «Земляне» бөлөх музыканнара уотунан уһаарар эрчими, ол саҕана муодаҕа кэлбит дьүрүскэҥҥэ сөп түбэһэр тэтими киллэрэннэр тиэмэтигэр чуо-бааччы таппыттара. Чуолаан бу бөлөх толоруута киэҥ сири тэлэһийэ көппүтэ, сэбиэскэй киинэ ойуулук хартыыналарыгар көстүбүтэ, дьон-сэргэ тапталын ылбыта. Ол түмүгэр 1983 сыллаахха Песня 83 диэн бэстибээлгэ лауреаттар ахсааннарыгар киирбитэ. Зеленая, зеленая трава. Ырыаҕа хоһуллар космонавтар айымньыны наһаа күүскэ сөбүлээннэр үлэлэригэр кытары туһанар буолбуттара. Ол курдук баччааҥҥы диэри хас биирдии хараабыл көтүөн аҕай иннинэ космодромҥа бу ырыа доргуччу дьиэрэйэрэ үтүө үгэскэ кубулуйбута. 2009 сыллаахха Роскосмос быһаарыытынан Арассыыйа космонавтикатын гимнэ диэн официальнай статус иҥэриллибитэ. Трава у дома ырыа биһиги дойдубутугар эрэ буолбакка, уонунан ахсааннаах судаарыстыбаларга эмиэ киэҥ истээччи биһирэбилин ылан, хас даҕаны тылларга тылбаастанан, киһи аймах киэн туттар бастыҥ ырыатынан буолбута. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2025 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 47 аҥаар чаастан опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ. Үрдэл, үрдүккэ үктэл! Арко мебельнай компания эһигини күнү көрөсүппүт барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиир уонна эһиэхэ анаан 10% чэпчэтии бэлэхтиир ханнык баҕар перегородкаҕа анал чэпчэтиилээх бырыһыана уһун болдьоҕо уһун болдьоххо төлөһөр гына эмиэ хакаастыаххытын сөп. Ол аата рассрочкаҕа билигин хакаас оҥорон 2025 сыл сыанатынан оҥоттороргутун код тарымааҥҥа акция бу сыл бүтүөр диэри буолар мээрэйин босхо оҥороллор суруттарыҥ. Арку үлэлээбитэ 18 сыл буолла, кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥороллор, хайа баҕарар улууска ыыталлар, социальнай ситимнэргэ Арко мебель якыты диэн аатынан булуоххутун сөп уонна бу көстөр нүөмэринэн эһиги билсиэххитин сөп диэн онно эрдэттэн тутатына хакаастыыргытыгар диэн ыҥырабыт. Току уонна Чысхаан ойуулук күн доҕоттор хаха эрэһигэр булбатах бүтүн Россиябыт үрдүнэн көстөр. Холобур, Калининград куоракка үтэ сүрэхтээтилэр. Биһи кырачаан көрөөччүлэрбит астына көрдүлэр. Хаантар буоллахха, Калининградка 500-тэн тахса хаха олорор. Манна баар биир дойдулаахтар түмсүүлэрэ олус көхтөөх. Уонна түмсүүлээх бу түмсүүнү Туяра Егоровна салайар. Маны сэргэ дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа Тооку уонна Чысхаан диэн ойулук сүрэхтэниитэ эмиэ бэрт сэргэхтик ааста. Манна дойдуларыттан Чысхаан ыалдьыттаата Москва кырачаан көрөөччүлэрэ ойулугу олуһун диэн астына көрдүлэр. Онон дьэ республика бары театрдарыгар тиийэн сахалыы ойулугу көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ойулугу Дьокуускайга Синема Экстра, Лена уонна Саха фильм киинэ театрдарыгар көрүөххүтүн сөп. Онон саҥа дьыллааҕы сүргэни көтөҕө оҕолоргутун кытта сынньана тооку уонна чысхаан уйлугу баран көрүҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин Синема центр киинэ театр өрөмүөннэммитэ. Онон олох астык бэйэтэ туспа маннык хаҥалыы аныгылыы тыыннаммыт. Ону көрө таарыйа тоокуну тиийэн көрүҥ. Уонна бу күннэтэ тооку ойулугун ити саҥардар, тооку бу ойулугун хамсатар, үлэлэтэр улахан команда ити хаартыскаларын эһи көрөн аастыгыт. Онон дьэ күүстээх үлэ уонна тэтимнээх үлэ бара турар. Тоокуларга биһиги баар буллабыт. Оннук махтанабыт сахалыы тыллаах бу маннык ойулук өссө даҕаны сайда үүнэ турарыгар баҕарабыт. Билигин биһиги ыалдьыппытын кытары көрсүөҕүҥ. Ол курдук Полет стерха диэн бырайыак бу күннэргэ буолан ааста. Онон бу сэдэх биһиги харыстыыр кыылбыт кыталыгы үйэтитэргэ дьэ күүстээх үлэ барарыгар биһиги ыалдьыппыт Алаһа бренд төрүттээччитэ Ольга Готовцева ыалдьыттыыр. Ольга Үтүө сардан. Үтүө күнүнэн. Кэлэн иһэр хаҥа сылынан эҕэрдэлиибит. Эһигини эмиэ эҕэрдэлиибит. Онтон бырайыакпыт туһунан кэпсиэххэ. Улахан киэҥ хабааннаах дьэ бырайыак буолбут эбит. Аха. Уопсайынан кылгастык ылан эттэххэ бу проект туһунан 2024 сыллаахха экономическай форумҥа Айсен Сергеевич Николаев сыал-сорук туруоран бу бырайыагы Ольга Валерьевна Балабкина иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьар. Уопсайа бу биһиги араас эйгэ үлэһиттэрэ да культура, искусство, наука, айылҕа харыстабылын үлэһиттэрэ бары түмсэн бэйэбит бу идэбитинэн үлэлии хамсыһыдьабыт. Ол түмүгэ буолбута. Сөп, оттон эһиги тус бэйэҕит оттон бу үйэтитиигэ ди тарҕатыыга үлэҕит туохха Мин былааны бэйэм идэбинэн культуролог идэлээхпин. Онуттан бу бырайыакка хайдах кэлэн хаалбыппын эбит диир буллаххына, бастаан тутатына мин орнитологтары кытта билсибитим. Чуолаан эттэххэ, Мария Всеволодовна уонна Мария Владимировналыын көрсөммүт бу бырайыак туһунан кэпсэппиппит. Онуттан биир улахан проблемата манна сытар эбит сөп. Худуоһунньуктар, саха сирин худуоһунньуктара бу кыталыктарбыт саха сиригэр туундараҕа кэлэн төрөөн ууһаан бараллар булаа дии хаһан даҕаны илэ харахтаан көрбөтөхпүт. Онуттан кыратык уруһуйдарга сыыһа халты маннык уруһуйдууллар эбит. Ол онно көрсөн кэпсэппиппит, онуттан суолтатын суолтатын аһаа хайдах кынатын, төбөтүн, тумсутуун игин сыһар уйдуулар эбиттэр хорохтор сөп. Онуттан сүбааты консультациялаан биэрбиттэр, оннуттан тутатына бу проекка киирэммин үлэлии хамсыы сылдьабын. Уопсайа биһиги буллаҕына полет стерха проегынан түөрт араас былааты оҥорон таһаарбыппыт, үс араас худуоһунньук буолан. Ол эбэтэр Мира Аргунова, Путь стерха, Геннадий Быков, Кыталык Аяна, Дьол уйата, Кыталык Куо диэни оҥорон таһаарбыттара уонна Диана Корякина буолан үлэлээбиппит. Онно буллаҕыныттан бу кыталыктарбыт саха сиригэр кэлэн төрөөн ууһаан баралларын туһунан, онуттан Кытайга озеро Паян диэн күөлгэ баран кыстаан кэлэллэр эбит сэ. Ол ону биһиэхэ үчүгэй баатык кэпсээн, көрдөрөн, хаартыскатын көрдөрөн да наука үлэһиттэрин кытта биир ситим буолан үлэлээн таһаарбыт проекка киирэммит Дьириҥ суолтатын барытын өйдөөн-төйдөөн, үөрэтэн, чинчийэн дии бары хайысхатын хабан туран. Ол бу барыта Алаһа бренд оҥорор. Ити Аха, Алаһа бренд буолан оттон бу хас даҕаны эппитим курдук ти хас даҕаны идэлээх үлэһиттэр игин буоламмыт оттон оҥорон таһаарбыппыт. Холобура бу кылгастык көрдөрүөхпүн баарабын бэйэм бу кэтэн олорор аксессуарым. Бу манна буллаҕына боростуой уруһуй эрэ буолбатах сэ бу манна сыалай били этэргэ дылы остуор да ис хоһооно остуоруйата барыта уруһуйдана сылдьар. Онуттан били атыылаһааччылар ыйыталлар Кытайтан көтөн кэлэн Ону тоҕо бу Кытай уруһуйа баарый диэн ыйыталлар сөп. Ону буллаана тоҕо бу саха сирин былаата буолан баран тоҕо Кытайы уруһуйдуубутуй дииллэр. Ону быһааран этэбит. Ону кырдьык даҕаны олох интэриэһинэй туох эбит дии былааттар эбиттэр дии диэннэр бэйэлэригэр дьэ маннык өй көтөн кэлэр буллаҕа дии. Ону таһынан араас номохтортон игин таһаарабыт. Боростуой уруһуй эрэ буолбатах хас биирдии харысхал бэлиэтэ да бу культурологтары кытта үлэлэһэн да наука үлэһиттэрин кытта үлэлэһэн биир ситим буолан оттон үчүгэй баайы хартыыналары былаат оҥорон таһаарабыт. Худуоһунньук. Ача бу алаһа бренгэ былааттар диэн, да? Былааттар диэн буолар. Аны Нүргээн эмиэ кэтээччи, манна олох күн аайы көрдөх. Сөбүлээн кэтэбин диэн. Үргэм көтөҕүллэр. Тыы, оло бииртэн биир. Уонна Хас биирдии бу кыыска тун обраһы олох тутулларытар дии, хайдара атын тыыннаан биэрэр. Атын тыыннаан биэрэр, оннуттан обраһы тупсарар диэххэ сөп дии, дополняйдаан нууччалыы эттэххэ дополняйдаан биэрэр. Ото бу анаан-минээн тоҕо бу кыталык тиэмэтин маннык ылсыахха диэҥҥинэн токуйга кэлбиккин? Аха, сөп. Оттон туох булаа дии, хас биирдии былаат көннөрү оһуор эрэ буолбакка, туох эрэ ис хоһоонноох буолуохтаах диэнтэн бэйэм таххыбытым сөп. Ити этэргэ дылы искусство да, культура барыта биир түмсэн, үчүгэй баҕайы суолталаах былааттары бу киэн нэһилиэнньэҕэ таһааран кэпсиир курдук иин диэн оҥорон таһаарбыппыт. Ото бэйэм тугум миссиям диэххэ сөп да, бу бренд миссията оннук буолар. Көннөрү уруһуй эрэ буолбатах, дьиннээх ис хоһоонноох, тухары суолталаах, кырдьык этэр игин диэн араас темаҕа ити оҥорон таһаарабыт. Холобура, полет стерхара диэн буолбатах да, ити айылҕа харыстабылын эрэ буолбатах да, араас номохтор игин бааллар. Оннуттан худуоһунньуктары кытары ыкса үллэһэр буоллаххыт дии. Анал үөрэхтээх худуоһунньуктары кытта үлэлэһэбит. Ити сүрүннээн Геннадий Быковтуун, Ойуустуун. Бу быйыл буллаҕына хаҥа дьыл дьылынан диэн кэлэн иһэр дьылбыт бэлиэтин дьөһөгөйү холобура Александр Владимиров Манжурьевтыын оҥорон таһаардыбыт. Сахаҕа биллэр худуоһунньук ювелир буллаҕа диэн. Мээнэҕэ худуоһунньуктары талан ылан үлэлэһиэххэ диэн эппэппин. Бэйэм талан ылан да бу кырдьык бу киһи туох эрэ суолтаны биэриэ диэн да ону ол иһин бу алаһа бренд бэйэтэ эмиэ туспа дириҥ ис миссиялаах буолар дириҥ ис хоһоонноох. Төһө буолла үллээбитэ? Оттон Алаһа бренд уопсайа тэриллибитэ 2 сыл буолла, 2023 сыллаахха, онтон чуолаан былааттары биһиги ыам ыйын 2024 сылтан таһааран бу киэҥ араҥаҕа таһаарабыт. Хас да куоратынан атылыыбыт, игин точкалардаахпыт. Оттон атыылаһар бу бэлэххэ даҕаны ылар дьон дии, уопсайынан далбар хотуттар, кыргыттар төһө маннык ити хартыынатын интириэһиргээн ыйыталларый диэн. Ыйыталлар аһаа, ото ти эппитим курдук өйдөөн көрөллөр хартыынатын уонна ыйыталлар. Бу туох суолталааҕый диэн. Ону таһынан биһиги иһин биир бу туох эрэ суолталаах былааттары оҥорор буоламмыт ис хоһоонун барыта киирэ сылдьар, сурулла сылдьаллар, автордара айын барыта ыйылла сылдьаллар. Ол иһин ханнык эрэ сүгүрүйээччилэри да, холобура Мира Аргунова айын эмиэ сахаҕа биллэр худуоһунньук буолар быллаа дии. Кини эмиэ биһигини кытта үллэспитэ олуһун диэн сүрдээх үчүгэй. Онон түгэннэн туһанан бу худуоһунньуктарбар Мария Всеволодовнаҕа, Мария Владимировнаҕа, Саргылана Михайловнаҕа, Светлана Александровнаҕа бу айылҕа харыстабылын үлэһиттэригэр барҕа махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Уонна ити эттин дии олох барыта мин худуоһунньуктары талан ну үлэ буолар буллаҕа дии күүстээх бастаан туран кинин хайдах оҥолор хобара бу биир былааты биһи көрөбүт бу үрдэ чүдүк маннык ылдьа оҥоруута туох буолуо хайдар сыыһа бэчээттэнэн уруһуйа хайдах эрэ ис хоһооно хүппүт игин диэнэн инне ирдэбиллээхтик сыһыаннаах Быһыыта таһаата хартыына туруорун таххар курдук. Сөп, хөпкө тэҕэт ити хөп ыарахан баҕайы үлэ буолар. Тойхана төһөннөн элбэх киһи кыттыһар, хоччонноон ыарахан буолар биир түмүккэ тиийэр сөп. Онуттан ону барытын учуоттаан туран, холобура бу бу хартыына бу былаат буллаҕына сыл аҥара оҥоһуллубута диэххэ сөп. Хөп. А так бэйэбит буллаҕына производственнай цехтаахпыт Дьокуускайга ол иһин ити өттүтүгэр түргэн түргэнник ылан көннөрөбүт. Аха. Ол иһин тутатына били быһаарсарга үчүгэй. 100% олох эн барытын бэрибэккилээн, онно эн баҕаһын ааҕынан оҥоһуллар буллаҕа дии. Оннук аха. Махтанабыт. Ольгаҕа барҕа махтал. Уонна кэлин иһэр харгылаах аҥа дьылынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна элбэх кыргыттары, далбар хотуттары бу курдук сиэдэрэй симэҕинэн, былаатынан киэргэтэ сылдьаргытыгар махтал. Күндү көрөөччүлэрбитигэр эмиэ махтанабыт. Сарсын көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт.